Сүрэҕи долгута, ардыгар харахха уу буолан халыйа, санааны күүһүрдэ, ааспыты анаарда, Улуу Кыайыы диэн сүдү өйдөбүлү сүгэ сылдьар субу күн, Кыайыы күнэ үүнэр. Модун дойду уоҕуттан соҕотоҕун ордубут, киэн туттуубут, суон сурахпыт, биир утары уунарбыт, үйэлэргэ илдьэ барар баар-суох ытык бэлиэбит Улуу Кыайыы диэн күммүт. Бүгүн Рейхстаг үрдүнэн кыһыл былаах кытыаста умайбыта оруобуна лоп-бааччы аҕыһуон сылын туолар. Уонна бу аан дойду дьонун эйэ, дьол, кыайыы диэн тыллар кынаттаабыттара аҕыһуон сылын томточчу туолар. Улуу Кыайыы күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо! Үтүө күннэн саха телевидениетин сэргээччилэр бука барыгытын өрөгөйдөөх кыайыы кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Бу бырааһынньык биһиэхэ ураты күндү, күүтүүлээх, бүттүүн норуот кута-сүрэ, өйө-санаата түмүллэр бэлиэ түгэнэ. Өрөгөйдөөх кыайыы кэлиитэ эһэлэр хас хас биирдии киһи дьиэ кэргэн олоҕун-дьаһаҕын таарыйар аҕаларбыт, ийэлэрбит, эһэлэрбит, эбэлэрбит эттэринэн-хааннарынан ону билэннэр билиҥҥи көлүөнэҕэ тириэрдибиттэригэр биһиги махталбыт муҥура суох улахан. Кылгастык аҕыннахха сэрии ыар сылларыгар оччотооҕу кэмнэргэ Сэбиэскэй Сойууспут 1710 куората, ону таһынан 70 тыһыынча сэлиэнньэтэ, дэриэбинэтэ күл-көмөр буолбута. 31 тыһыынчаҕа 150 собуота уонна фабриката 1135 шахтата урусхалламмыта, 65 тыһыынча километр тимир суола алдьаммыта. Уонна онтон бу күн сиригэр өтөрүнэн көстүбэтэх аата суох алдьархай 27 мөлүйүөн киһи биир дойдулаахтарбытын сүтэрбит, өйтөн-сүрэхтэн үйэлэргэ сүппэт улахан аһыылаахпыт. Онон Улуу Кыайыы суолтата биһиэхэ олус улахан. Биһиги хаһан даҕаны умнуохпут суоҕа 1904 1 5 сылларга 1418 хонук усталаах туоратыгар фашиһы кытта кыргыспыт, сэрии толоонугар хаалбыт, кыайыыны аҕалбыт улуу буойуттарбытыгар, тыылга күргүөмнээхтик үлэлээбит аҕа көлүөнэ дьоммутугар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит. Доброе утро, уважаемые зрители национальной вещательной компании «Саха». Мы приветствуем вас в это праздничное утро. Находимся мы на площади Победы в городе Якутске, где уже буквально через несколько минут начнется торжественный митинг, посвященный, наверное, самому великому празднику для истории нашей страны, празднику Великой Победы. Отрадно, что в этом году мы празднуем 80-ю юбилейную годовщину и вместе с вами во всей красе понаблюдаем за событиями, которые сегодня на площади э, Победы в этот день будут происходить. Радость со слезами на глазах – это, пожалуй, самое точное описание настроения Дня Победы. В этот день десятки миллионов людей вспоминают, какой ценой досталось советскому народу мирное небо над головой. В эти дни проходят митинги, памятные мероприятия, встречи с ветеранами, концерты, выставки и флешмобы. День Победы – это один из самых значимых праздников для нашей страны. Он напоминает нам о том, что даже в самые грозные дни, в самые трудные испытания не способны нас сломить, когда мы едины. Пусть в этот важный день наше единство станет еще больше, а любовь к родине вдохновит нас на новые достижения и победы. Бу күннэргэ үрдүк мэҥэ халлаан айыылара кытары сир дьонун үөрүүтүн үллэстэн тэбис-тэҥҥэ күлүмүрдүү үөрэ-көтө турар курдуктар дии. Саха сирин үрдүнэн ханнык баарар кыра да улахан даҕаны куораттарга, бөһүөлэктэргэ барыларыгар дириҥ ис хоһоонноох бииртэн биир үтүөкэн тэрээһиннэр буолан аастылар. Олортон икки түгэни ойуччу тутан бэлиэтиир буоллахпына, бастакытынан бу улуу уоттаах сэрии улуу боотура Сталинград кыргыһыытын сахалыы толкуйунан генерал Чуйковка бу Сталинград кыргыһыыта Кыһыл армия диэки туһугар төсту өҕүллэрин курдук ньыманы этэн биэрбит биһиги номоххо киирбит артиллериспыт Гаврил Протодьяконовка киниэхэ норуот дьоруойа диэн үрдүк ааты иҥэрэн туран норуот бэйэтин үбүнэн туппут мэҥэ өйдөбүнньүгү Кыайыы пааркатыгар туруорбуттара буолар. Уонна иккиһинэн Бу биһиги сахалартан аан бастакы Сэбиэскэй Союз дьоруойун аатын ылбыт Днепр тымныы долгуннарын түөһүнэн тэлэн туораабыт Федор Кузьмич Поповка эмиэ бу Туймаада туонатыгар Дьокуускай куоракка мэҥэ өйдөбүнньүгү туруорбуттара буолар. Онон хайдах эрэ бу кыайыы өрөгөйдөөх үбүлүөйдэринэн биһиги дойдубут олоҕо уонна дьонун-сэргэтин туруга эмиэ бэлиэтэнэр курдук. Холобур, мин Кыайыы 30 сыллааҕы үбүлүөйүн оннооҕор өйдүүбүн. Онно төрдүс кылаас үөрэнээччитэ дьэ биһи кырачаан бөһүөлэкпитигэр хайдах курдук параадтаабыппытын, киэһэтин факеллаах хамсыбыппытын эмиэ өйдүүбүн. Онтон эн өйдүүгүн да? Мин өйдөөн. 2005 сыллаахха дуо Кыайыы алтон өрөгөйдөөх юбилейдээх сыла буолбутугар мин манна кэлэммин тус бэйэбинэн оһуохайга кыттаммын, үҥкүүлээммин, онтон ону сэргэ бу манна сыанаҕа бу манна турбут сыанаҕа кэнсиэр көрөммүн, солдат хааһытын сиэммин уонна онтон киэһэ өттүгэр бу манна үөһэ ытыллыбыт өрөкүйэ толорор салюту көрөммүн сүрдээҕин 60 сыллаа юбилейа олох астынаммын, дуоһуйаммын дьиэбэр төннүбүт. Ити мин өйбөр олох хаалан хаалбыта. Улахан юбилейдэргэ хайдаар эмэдьи халлаан маннык курдук буолар дии. Холобур, кыайыы бүүһэн сыллаа юбилейын эмиэ элбэх киһи өйдүүр буолуохтаах. Хайдахтаах этэй? Уонна онно өссө биһиги сэриибит бэтэрээннэрэ үгүстэрэ баар этэ, мэдээллэрэ кэчигирээн биһигини кытта биһи ортобутугар тэбис тэҥҥэ биһиннибитигэр сылдьыбыттара диэн билигин киһи хайда эрэ уйадыйа, долгуйа уонна сылаанньыйа ахтар. Оннук. Ну, конечно, в этот важный день мы с особым уважением, да, относимся к тем, кто подарил нам это мирное небо над головой, тем, кто на фронтах, кто в тылу ковал победу, эту великую победу. Победа была одна, великая на всех, и не только для нашей страны, потому что Великая Отечественная война все-таки часть Второй мировой войны, конец которой как бы советский народ также положил, спасая весь мир от фашистской, нацистской угрозы. В целом в России на сегодняшний день осталось порядка 7 тысяч ветеранов, и каждый из них это, конечно же, живая легенда, живое доказательство и пример несломимости нашего духа, несломимости силы нашего единства. Да? На территории республики на сегодняшний день проживают, продолжают жить 9 ветеранов Великой Отечественной войны. Всего же в героическую летопись тех времен вписаны имена свыше 62 тысяч якутян, защитников Родины, которые 1418 трагических дней и ночей отвагой своей защищали Родину, приближая Великую Победу. И сегодня мы в Великий День Победы, конечно же, вспоминаем об этом всем, и мы понимаем, что каждую семью в нашей стране события Великой Отечественной так или иначе коснулись. Тем не менее, уже 80-й раз мы празднуем День Победы, и для каждого из нас сам праздник тоже несет какие-то воспоминания. Вот, Маша, у тебя есть какие-то воспоминания, связанные именно с Днем Победы? Да, Паш, конечно, есть. Я помню свой первый День Победы. Мне тогда было всего лишь 3 года. Это было в Батагае. Это был 1984 год. Но я его, видать, запомнила тем, что он впечатлил меня салют. Я еще помню ту ветку сирени, которую мне подготовила мама специально для этого прекрасного праздника. И, конечно же, да, я могу похвастаться тем, что я помню свой первый День Победы, когда мне было 3 года всего лишь. Ну и, как, соответственно, у меня тоже есть воспоминания, но не из таких молодых времен, конечно, как у тебя. Это было всего 8 лет назад. Смотрел трансляцию Парада Победы на Красной площади. Мне понравилось, как оно завершилось, когда сводный оркестр Вооруженных сил Российской Федерации, когда все колонны уже прошли, они доиграли какую-то композицию, которая в тот момент играла, и начали хором исполнять песню «Мы армия народа» на музыку Мовсисяна и слова Рождественского. Они хором ее пели, вышагали в центр площади, допели ее на словах, священные слова «Москва за нами» мы помним со времен Бородина. Они повернулись, сделали перебивку и начали играть «Прощание славянки» и завершили тем самым парад. Это было очень феерично и красиво. Ну, а мы сегодня здесь, на площади Победы, где уже сейчас готов начаться торжественный митинг, который по традиции начинается с церемонии возложения цветов. Мы за этим будем наблюдать, мы к этому также прикоснемся визуально, аудиально, как бы, да, через трансляцию национальной вещательной компании «Саха» и будем в течение нескольких часов наблюдать за мероприятиями, которые будут здесь на площади Победы проходить. Самое масштабное из них, конечно же, акция «Бессмертный полк», которая в обеденное время примерно стартует, продлится несколько часов. Огромное количество участников. участников сегодня пройдут, держа в руках портреты. Поэтому призываем вас, дорогие друзья, поклонимся великим тем годам. Болҕойуҥ! Айхаллыы көрсөр үлэһит дьоннордоох, эрчимнээх эдэр ыччаттаах Саха Өрөспүүбүлүкэтин киин куората Дьокуускай Кыайыы болуоссата! Внимание! На площади Победы города Якутска Республики Саха-Якутия начинается торжественная церемония возложения цветов к монументу воинам-победителям и военно-патриотический парад, посвященный 80-летию Победы в Великой Отечественной войне. Победа! В трудах и сражениях родилась ты на радость людям. Тебя выковал тяжкий молот самоотверженных тружеников страны. Тебя добыли в боях грозное оружие, отвага и умение героических солдат народа. Победа! Почти четыре года бились мы за тебя, и теперь никогда, ни за что никому не отдадим. Ты – детище нашей беспримерной борьбы. Ты – распахнутые ворота в наше будущее. О, бу улуу күнү, бу өрөгөйдөөх күнү элбэх да эрэйи көрсөн, элбэх да өлүүнү көрөн, кырыылаах ыстыыгынан былыттары быһытатыытан аҕалбыппыт. Стояли насмерть, не забыть нам даты. Новороссийск, блокадный Ленинград. И погибали лучшие солдаты. Их не щадил пуль бесконечных град. Фашистов наши стойко отбивали. Хватило б только для врага гранат. И оборону доблестно держали Керчь и Смоленск, Одесса, Сталинград и Севастополь, Минск, Москва и Киев, и город Мурманск, Тула, крепость Брест. Бойцы сражались лишь с мечтой о мире, Несли судьбы кровавый скорбный крест. Жизнь не жалея, мир отвоевали Для поколений, что идут во след. Блестят на солнце ордена, медали, Вобрав в себя величие побед. Герой куораппыт, эйигин көмүскэспит саха саллааккыттан тут эҕэрдэтэ. Бурҕалдьы кэтэрдиэхситтэн иэһин иэстэспит бу да киһиҥ буойун бэрдэтэ. Онно охсуспут герой дьоммутун. Тимиргэ тэҥниэҕи тимир ууллар, тэйбэт, чугуйбат тирээбил буолбутун очуоска тэҥниэҕи очуос сууллар. Слава городам-героям Туле и Смоленску! Слава городам-героям Мурманску и Минску! Слава городу-герою Сталинграду! Слава городу-герою Севастополю! Слава городу-герою Новороссийску! Слава городу-герою Одессе! Слава городу-герою Киеву! Слава городу-герою Бресту! Слава городу-герою Керчи! Слава городу-герою Ленинграду! Слава городу-герою Москве! Ыам ыйын тохсус күнэ эйэлээх олоҕу түстээбит ытык күн. Аҕа дойду улуу сэриитэ дойдубут бүттүүн, ол иһигэр биһиги өрөспүүбүлүкэбит хас биирдии улууһун, нэһилиэгин, түөлбэтин, дьиэ кэргэнин хаҕыстык, ыарыылаахтык хаарыйбыта. Хаан тохтуулаах киирсиилэргэ Сахабыт сириттэн 62 тыһыынчаттан тахса биир дойдулаахтарбыт хорсуннук сэриилэспиттэрэ. Үгүс буойун Ийэ дойдуну өстөөхтөн босхолоору сырдык тыыннара кырыыстаах сэрии толоонугар быстыбыта. Тыылга хаалбыт кырдьаҕастар, оҕолор, дьахталлар күнүстэри-түүннэри сыралаах, бэриниилээх үлэлэринэн кыайыыны уһансыбыттарын умнубаппыт. Сила Красной Армии была непреоборима, ибо из всех армий мира у нее был самый прочный и надежный тыл. Бессмертная доблесть бойцов перекликалась с беззаветным патриотизмом тружеников, которые работали, не щадя своих сил, отказывали себе во многом, чтобы дать больше фронту. Сложение сил, терпения и неукротимой мощи народа позволило столице Якутской автономной Советской Социалистической Республики проявить подлинный героизм в служении великому делу победы, став крепким оплотом верности отчизне на дальних ее рубежах. Этот самоотверженный труд советских людей в тылу навсегда останется в истории как беспримерный подвиг народа в защите своей Родины. Города Якутск и Алдан сегодня гордо несут почетное звание «Город трудовой доблести», продолжая славные традиции прошлых лет новыми поколениями. Сегодня, в 80-ю годовщину Великой Победы, мы славим бессмертную память героев, павших в борьбе за свободу и независимость нашей отчизны. На их подвигах, на их самоотверженной борьбе за Родину создано наше время. Выросли поколения и будут воспитываться новые. Память о наших предках, участниках Великой Отечественной войны священна. Чтить и помнить их – наш долг. Болҕойуҥ, Аҕа дойду Улуу сэриитин саллааттара, сэрии бэтэрээннэрэ, кыайыыны үлэнэн уһансыбыт тыыл бэтэрээннэрэ, Саха сирин бары олохтоохторо, бар дьон бары сэриигэ геройдуу охтубуттар, тыылга өлбүттэр, уоттаах сэрии бары сиэртибэлэрин сырдык ааттарыгар кэриэстэбил мүнүүтэ ананар. Внимание! Памяти всех павших солдат отчизны объявляется минута молчания. Светом скорби и памяти нашей в этот час пусть в святой тишине имена озаряются павших в этой страшной священной войне. 27 миллионов погибших, как огромна победы цена. Вспомним всех их, войну сокрушивших, всех, кого потеряла страна. Вспомним всех, кто на фронте сражался, всех, кто жизни своей не щадя, лишь с гранатой на танки бросался и огонь вызывал на себя. В этот день, в день Великой Победы, вспомним всех, не пришедших с войны, поклонимся отцам нашим и дедам, что отчизне остались верны. Аҕа дойду Улуу сэриитин буойуннарын албан ааттарыгар кэриэстэбил сиэрэ-туома саҕаланар. Начинается торжественная церемония возложения цветов к монументу павшим воинам-якутянам в Великой Отечественной войне. Сегодня трудно представить, каким был бы для всего человечества двадцатый век и все его десятилетия, если бы не было победного 1945 года. Победа Советского Союза над фашистской Германией – судьбоносное явление в мировой истории. Это неприходящее достояние и ценность для всей планеты. Вечный огонь Великой Победы пронизывает своими лучами всю историю, его прошлое, настоящее, будущее. И потому Россию по праву называют страной победителей. Слава победителям! Вечная слава героям! Вечная память! На торжественной церемонии возложения цветов присутствуют ветераны, участники Великой Отечественной войны Мартын Герасимович Григорьев, Кирилл Егорович Павлов, Наум Трифонович Слепцов, Петр Константинович Яковлев. К монументу цветы возлагают глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Герой Российской Федерации, народный депутат Республики Саха-Якутия Александр Гаврильевич Колесов. Герой Российской Федерации, исполняющий обязанности министра по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия Игорь Васильевич Юргин. Герой Российской Федерации Филипп Александрович Евсеев. Герой Российской Федерации Дмитрий Михайлович Куценко. Улуу Кыайыыны аҕалбыт аҕаларбыт, эһэлэрбит албан ааттарын үйэтитии барыбыт ытык иэспит. Сэрии толоонугар олохторун толук уурбут хорсун хоодуот буойуннарга уоттаах сэриини ааһан дойдуларыгар төннөн кэлэн эйэлээх олоҕу тутуспут ытык-мааны бэтэрээннэрбитигэр тыылга үлэлээбит күндү дьоммутугар хорсун хоодуот быһыыларыгар дириҥ ытыктабылбытын биллэрэн туран сүгүрүйэбит, махтанабыт, киэн туттабыт. Мы никого с тобою не спасем, но по-иному дни свои оценим, когда цветы к подножью принесем, когда венки увядшие заменим. Давай с тобой, не отвернув лица, опять читать бойцов, погибших списки. Им нет конца, им нет и нет конца. Земля моя, поля да обелиски. Живые цветы возлагают. Председатель Государственного собрания Ильтумен Республики Саха-Якутия Алексей Ильич Еремеев. Временно исполняющий обязанности главного федерального инспектора по Республике Саха-Якутия Денис Яковлевич Диких. Председатель арбитражного суда Республики Саха-Якутия Елена Юрьевна Колосова. Председатель Верховного суда Республики Саха-Якутия Любовь Егоровна Летучих. Прокурор Республики Саха-Якутия Максим Николаевич Попов – руководитель администрации главы Республики Саха-Якутия и правительства Республики Саха-Якутия Георгий Николаевич Михайлов, государственный советник Республики Саха-Якутия Андрей Саввич Борисов, архиепископ Якутский и Ленский Владыка Роман – депутат Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Галина Иннокентьевна Данчикова, начальник Управления Федеральной службы безопасности России по Республике Саха-Якутия Сергей Сергеевич Бобровников, министр внутренних дел по Республике Саха-Якутия Владимир Николаевич Прокопенко, руководитель Управления Министерства юстиции Российской Федерации по Республике Саха-Якутия Алексей Николаевич Носов, руководитель Управления Федеральной службы судебных приставов по Республике Саха-Якутия, главный судебный пристав Республики Саха-Якутия Сергей Геннадьевич Чеглаков – начальник Управления Федеральной службы исполнения наказаний России по Республике Саха-Якутия Сергей Владимирович Калиновский, первый заместитель руководителя Следственного управления Следственного комитета Российской Федерации по Республике Саха-Якутия Шихбала Этибарович Амерсиидов – заместитель начальника управления Росгвардии по Республике Саха-Якутия Александр Александрович Канин, глава городского округа город Якутск Евгений Николаевич Григорьев, временно исполняющий обязанности военного комиссара Республики Саха-Якутия Борис Петрович Малов. К подножию монумента воинам-победителям цветы возлагают ветераны тыла, ветераны боевых действий, участники специальной военной операции, ветераны боевых действий и участники специальной военной операции продолжают славные традиции своих дедов и прадедов, символизируя преемственность поколений и духовную связь с историей страны. Их боевой подвиг. призван напомнить нынешним поколениям, что в единстве прошлого и настоящего строится будущее. Эн эппит тылларыҥ, ыҥырыыҥ, ийэ сир иититтэн иитигэр, сатана тыаллааҕар түргэнник тилэри тэнийэн тарҕанна. Бу буолбут тиһиктээх сэриигэ, бу кэлбит тиһэх кэм чаастарга биһиги кырдьыкпыт кылбайы, биһиги кыайыыбыт барҕарыа. Сир үрдүн сабардыан баҕарбыт сидьиҥ биис хараҥа күүстэрин силлиэлии сиҥнэри силгэйэн иккиһин эргийбэт дьылҕалаан ийэ сир иэниттэн киэр үүрэн имири сотоммут эһиэхпит ол иһин сүүһүнэн норуоттар охтубат соргунан холбоһон күн сирдьит эн ыйбыт суолгунан күүспүтүн уохпутун түмүнэн төрөөбүт дойдубут чиэһэ диэн төлкөлөөх олохпут туһа диэн барыбыт фашистар утары баараҕай кэккэнэн тураммыт эйиэхэ андаҕар этэбит. Цветы возлагают почетные граждане Республики Саха-Якутия и города Якутска, руководство правительства Республики Саха-Якутия, руководство Государственного собрания Ильтумен Республики Саха-Якутия, члены правительства республики, народные депутаты Республики Саха-Якутия, руководители территориальных органов федеральной исполнительной власти по Республике Саха-Якутия, администрации главы республики и правительства Республики Саха-Якутия, исполнительных органов государственной власти республики, окружной администрации города Якутска, организаций и ведомств Республики Саха-Якутия, депутаты Якутской городской думы, политические партии, общественные организации, молодежь города Якутска. Уордайыы кыымын тыал көтүтэр, Ол тыйыс урааҥхай сахалар охсуһа, кыргыһа бардылар, дойдуну олоҕу киэргэтэр хонуулар, хайалар, тайҕалар дьоллорун көмүскүү тураллар. Элиэнэ эбэккэм биэрэгин эрдээхтик көмүскээн эрэллэр олохпут дойдубут туһугар ол иһин фроҥҥа билигин урааҥхай сахалар бараллар саа пушка тыаһыттан сатаран саргылаах кыайыыга ыҥыран сахалыы ырыабыт дуораһый өһөх хаан өстөөҕү самнаран үөскээбит дойдубут барҕаран өркөн күн кыайар күн чаҕылый. Мы победили, потому что крепкие советские люди умирали, но не покорялись. Мы пришли в Берлин, потому что на смену павшего тотчас приходил другой, потому что советские воины защищали каждый холмик, каждую ямку родной земли. Мы спасли не только нашу Родину, мы спасли всечеловеческую культуру, древние камни Европы и ее колыбели, ее тружеников, ее музеи, ее книги. Если воплотятся в жизнь мечты о золотом веке, то это потому, что солдаты свободы прошли тысячи верст и над городом тьмы водрузили знамя вольности, братства и света. Кыайыыны уһансан, хара дьай сэрииттэн кэлбэтэх, кэлбит да саллаакка бокулуон, хонуктар сыллар да аасталлар даҕаны, умнууга хаалбаттар ол хорсун саллааттар. Кэнчээри чаппыт, эн умнар буолума, хайдахтаах сыранан бу кыайыы кэлбитин дьоллоохпут эн эһэҥ, мин эһэм кыайыыны уһансан бу бүгүн эн баргын бу бүгүн мин барбын. Ценой неслыханного планета была Россией спасена и сброшена навеки в лету фашизма дикого чума. Войной изломанные судьбы, сироты, вдовы, нищета. Неужто кто-то все забудет? Да будет проклята война. Потомки наши, дети, внуки, не дай вам Бог познать те муки, что пережить пришлось стране. Храните память о войне. Всех чтите, головы сложивших, увечьем, кровью заплативших за жизнь и счастье на земле. Храните память о войне. Хаһан умнар үһүбүт, хара дьайдаах өстөөҕү, хампы сынньар туһугар халҕаһалыы анньыллан, халыан дохсун сэлиинэн халааһыппыт айаны. Хаһан умнар үһүбүт, хаарыаннаахай дьоммутун хаалларарбыт кэлтигэр хараастыбыт санааны харыйаҕа бэлиэтээн хастыы охсон ааспыттыы кыайыы уһун артыгын кыыдааннарын көрдүбүт кырдьыбатах да иһин кырыаланна чанчыкпыт кыыһырбатах да иһин кырыыланна харахпыт хаһан умнар үһүбүт хаһан умнар үһүбүт Еще тогда нас не было на свете, когда гремел салют. из края в край. Солдаты, подарили вы планете Великий май, победный май. Еще тогда нас не было на свете, Когда в военной буре огневой, Судьбу решая будущих столетий, Вы бой вели, священный бой. Еще тогда нас не было на свете, Когда с победой вы пришли домой. Солдаты мая, слава вам навеки от всей земли, от всей земли родной. На сцену приглашаются глава республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев, участник Великой Отечественной войны Кирилл Егорович Павлов, герои Российской Федерации Александр Гаврилевич Колесов, Игорь Васильевич Юргин, Филипп Александрович Евсеев, Дмитрий Михайлович Куценко. Слово имеет глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Ытыктабыллаах Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара, ытыктабыллаах сэрии уонна тыыл ветераннара, сэрии оҕолоро, Сахам сирин бар дьоно, эһигини бука барыгытын Улуу Кыайыы 80 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейынан ис сүрэхпиттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Бүгүн Кыайыыны уһансыбыт хорсун дьоммутугар сүгүрүйэр ытык күммүт. Киэҥ туттабыт, махтанабыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Уважаемые участники Великой Отечественной войны, уважаемые ветераны войны и тыла, дети войны, дорогие якутяне, горячо и сердечно поздравляю вас с 80-летним юбилеем Великой Победы! В этот священный день мы склоняем свои головы перед памятью героев, отдавших свои жизни за спасение мира от фашизма, за свободу всего человечества. Мы гордимся всеми, кто героически защищал отчизну на полях сражений, всеми, кто своим трудом приближал нашу победу здесь, в тылу. Мы никогда и никому не позволим забыть их подвига. Никто и никогда не отнимет у нас нашу память. 1418 дней шла самая жестокая война в истории человечества. И Якутия вместе со всей страной боролась за победу. Более 62 тысяч якутян ушли на фронты Великой Великой Отечественной войны. Более половины из них пали на полях жестоких сражений. Прошло уже 8 десятилетий, но судьбы многих солдат остаются неизвестными. И мы будем и дальше выполнять свой долг, возвращать имена наших героев, вписывать их золотыми буквами на обелисках на родине и на местах сражений. Все годы войны наш народ жил одной мыслью о победе, приближая ее своим героическим трудом ценой огромных лишений. Боевой и трудовой подвиг поколения победителей – это наше наследие, пример патриотизма, силы духа, народа перед огромными испытаниями. Сколько бы лет ни прошло, но война отзывается всегда особыми чувствами в сердце каждого из нас. И сегодня я с любовью и благодарностью вспоминаю своего дедушку Андрея Титовича, пулеметчика, защитника Сталинграда, и свою бабушку Анну Степановну, которая трудилась в тылу, и многих-многих людей, которых я знал и знаю, того поколения, которые принесли стране великую победу, и не только нашей стране, но и всему миру. Также в эти дни и каждая семья, и у нас в Якутии, и в целом в нашей стране вспоминает своих героев, которые ковали победу на полях битв и в тылу. Сегодня в нашей республике вместе с нами живут 9 фронтовиков, участников Великой Отечественной войны, 11 блокадников Ленинграда, 4 узника фашистских концлагерей, 1407 ветеранов тыла и 12 тысяч детей войны. Родные наши, примите глубочайшую благодарность народа за все, что вы сделали во имя жизни на земле. Долголетия и счастья вам в заботе близких людей, в добром окружении всех якутян. Уважаемые якутяне, фашизм сегодня снова поднял свою голову, посягая на свободу нашего Отечества, которая была завоевана в 1945 году ценой жизни десятков миллионов советских людей. В час испытаний мы сплотились вокруг нашего президента Владимира Владимировича Путина. В нашем единстве могучая сила многонационального народа России и несокрушимая вера в победу. Мы обязательно победим. Это наш долг перед поколением победителей и ответственность перед будущими поколениями. Угроза Отечеству требует от нас несгибаемой воли и силы духа. Якутяне вместе со всей страной стали на защиту Родины. Они отважно сражаются на полях специальной военной операции, проявляя мужество и героизм. 11 якутян удостоены высочайшего звания Героя России, тысячи бойцов награждены орденами и медалями. Мы гордимся всеми нашими воинами, благодарим каждого защитника Отечества. Все они – достойные наследники поколения победителей, ставшие сегодня надежным щитом для родной земли. От имени всех якутян желаю нашим бойцам победы и скорейшего возвращения домой. Дорогие якутяне, сограждане, 9 мая – это главный праздник нашей страны. День Победы – достояние всего народа России. Он придает нам сил и вдохновение для новых достижений, укрепляет веру в будущее. Дорогие якутяне, с юбилеем Великой Победы! Слава народу-победителю! Албан аат сэрии геройдарыгар! Уруй-айхал Аҕа дойдуну көмүскээбит ытык дьоммутугар! Туругурдун Саха сирэ! Туругурдун Улуу Россия! Туругурдун Улуу Кыайыы! Ура! Слово предоставляется участнику Великой Отечественной войны Кириллу Егоровичу Павлову. Уважаемый Алексей Сергеевич, дорогие ветераны Великой Отечественной войны, дорогие жители города трудовой доблести, уважаемые гости столицы, сегодня мы с вами провожаем историю 80-ю годовщину Великой окончания Великой Отечественной войне. Эту победу в Великой Отечественной войне от имени Республиканской ветеранской организации разрешите мне поздравить вас с этим замечательным праздником Победы в Великой Отечественной войне. Спасибо. Победа была достигнута нам одержана, и вы прекрасно знаете, какой огромной ценой мы этого, этой победы достигли. Была достигнута благодаря огромной организаторской работу советского государства и коммунистической партии под руководством великого вождя народов Иосифа Виссарионовича Сталина. В этой войне у нас на поле брани погибло 10 миллионов солдат российских, советских солдат, в том числе с маленького нашего, нашей республики 27,5 тысяч воинов якутян. И кроме того, более 10 тысяч пропали без вести. После этого мы многие годы спокойно провели мирные годы до 1953 года, до смерти великого Сталина, мы жили, развивались быстрее, чем последний период. Особенно лучше хорошо, спокойно жили годы правления настоящего коммуниста, участника Великой Отечественной войны, участника Парада Победы генерала Леонида Ильича Брежнева. Потом, используя вам известных врагов народа, империалисты организовали гибридную войну против нашей страны, используя украинских националистов. В этих трудных условиях возрождается российская армия во главе главнокомандующего Владимира Владимировича Путина и министра военной министра как Андрея Белоусова. Наши воины героически отражают наших украинских нацистов. Потомки поколения нашего, нашего поколения участвуют в специальной военной операции, среди которых наши молодые ребята якутяне. Наши земляки, внуки и правнуки, участники Второй мировой войны, мы гордимся ими, нашими воинами временной военной операции. У нас там героически сражается уже нашего народа, воины якутян, добились 11 героев. Сегодня здесь многие присутствуют. Мы их любим, уважаем и гордимся ими. Мы, ветераны, положительно оцениваем деятельность нашего руководства республики, высоко ценим и поддерживаем неутомимую, неутомимую деятельность нашего Ил Дархана Айсена Сергеевича Николаева. А также и его команду, обеспечивающего развитие отрасли народного хозяйства республики. В заключение выражаю ветерановскую благодарность и большое спасибо Ил Дархану Айсену Сергеевичу за окружение ветеранов войны и тыла теплой заботой и большой материальной поддержкой. Да здравствует Российская Федерация, да здравствует Якутская наша республика. Спасибо вам. Слово предоставляется герою Российской Федерации, исполняющему обязанности министра по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия Игорю Васильевичу Юргину. Здравствуйте, дорогие, уважаемые ветераны, дорогие соотечественники, уважаемые товарищи. Разрешите вас поздравить от имени лица ветеранов боевых действий, участников специальной военной операции с одним из самых главных праздников нашей великой стране, с Днем Великой Победы. Ровно 80 лет назад наши дорогие ветераны, великие предки совершили колоссальный титанический подвиг, подарив мир всему миру. И сейчас, волей судьбы, ваши внуки, правнуки защищают нашу Родину вновь на полях специальной военной операции. Сегодня к нам прибыл герой Российской Федерации, подполковник Куценко Дмитрий Михайлович. Он прибыл с Курской земли и с самого начала там участвовал, когда противник вступил туда. И он выполнил задачу, вернулся на родину. Дорогие ветераны, вы тогда выносили свое сердце и шли вперед. И сейчас мы, молодое поколение, тогда наши отцы были за вашими спинами. Сейчас дорогие уважаемые ветераны, Родина в хороших, в крепких, в сильных руках. И теперь позвольте нам подставить свою спину и защитить уже вас. Дорогая молодежь, мы от лица молодежи, мы постараемся не подвести, быть сильными и только с достоинством, с честью будем развивать нашу республику и нашу Родину. Дорогие друзья, разрешите вас поздравить с великим праздником, пожелать вам летнего настроения в душе, крепкого здоровья. Дорогие ветераны, чтобы в ваших семьях всегда царила гармония, чтобы всегда все было хорошо, а мы вас обязательно поддержим. Спасибо. С праздником! Сегодня день всенародного торжества. Праздник Победы. Мы ждали его долго и самозабвенно. Мы видели его во сне и наяву, мечтали о нем, торопили его. Но он пришел не поэтому. Наш праздник Победы пришел потому, что мы сражались за него. Он пришел потому, что мы проливали за него пот и кровь, отдавали свои жизни за его приход. Празднуя сегодня День Победы, мы низко склоняем свои головы перед теми, кто не дожил до великого торжества, перед героями, павшими в боях за Родину. Победа отцов и дедов – это наша победа! Слава народу победителю! Слава России, стране победителей! С днем Великой Победы! День Победы! Было на костре потухшем Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли. Это День Победы! Порохом пропах! Это праздник, сединою на висках! Это Улуу Кыайыы аҕыһуон сылыгар аналлаах Кыайыы парада саҕаланар. Внимание! Начинается военно-патриотический парад в честь 80-летия Победы в Великой Отечественной войне. Военно-патриотическим парадом командует подполковник Владимир Валерьевич Леоненко. Принимает военно-патриотический парад заместитель военного комиссара Республики Саха-Якутия полковник Алексей Леонидович Рыжавский. Парад! Равняйсь! Смирно! Равнение на середину! Товарищ полковник, военно-патриотический парад в честь 80-й годовщины победы советского народа в Великой Отечественной войны построен, докладывает подполковник Леоненко. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 80-й годовщиной победы советского народа в Великой Отечественной войне! Ура! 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 Равнение на средину! Товарищ глава Республики Саха-Якутия, военно-патриотический парад в честь 80-летия победы советского народа в Великой Отечественной войне построен заместитель военного комиссара Республики Саха-Якутия полковник Рыжавский. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 80-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Ура! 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 Вольно! Внимание! Приказ министра обороны Российской Федерации. Товарищи солдаты и матросы, сержанты и старшины, прапорщики и мичманы, офицеры, дорогие ветераны, поздравляю вас с общенародным праздником Днем Победы! 80 лет назад советский народ и воины Красной Армии, преодолев тяжелейшие испытания войны, показав беспримерный героизм и несокрушимость духа, разгромили войска немецко-фашистских захватчиков. Прошло уже много лет, но не тускнеет память о беспримерном героизме фронтовиков и партизан, самоотверженности и стойкости тружеников тыла, узников фашистских лагерей. По сей день в каждой семье, в каждом доме помнят и ценят тот великий подвиг, который совершили наши отцы и деды, прадеды во имя свободы и независимости родной отчизны. Сегодня российские военнослужащие достойно продолжают славные традиции ветеранов Великой Отечественной войны. Они с честью выполняют свой воинский долг, успешно решают ответственные задачи по защите национальных интересов государства. В ходе специальной военной операции храбро сражаются с последователями нацизма, обеспечивают безопасность нашей страны. Уважаемые товарищи, поздравляю вас, ваши семьи, родных и близких с праздником Победы! Желаю крепкого здоровья, счастья и дальнейших успехов на благо России. Министр обороны Российской Федерации Андрей Белоусов. На площади Победы города Якутска военно-патриотический парад в честь 80-летия Великой Победы! Парад! Равняйсь! Смирно! К торжественному маршу! Парадно! Знаменная группа! Прямо! Остальные! Направо! Ву! Дистанция на три линейных! Равнение направо! Шагом! Марш! Парад открывает знаменная группа во главе старший инженер отделения измерительного пункта войсковой части 14129 старший лейтенант Алексей Трифонов. Флаг Российской Федерации несет старший лейтенант Павел Кимаев. Символ Знамени Победы несет подполковник внутренней службы Евгений Савельев. Флаг Республики Саха-Якутия несет лейтенант полиции Алексей Белянцев. На площади взвод барабанщиков Якутской кадетской школы-интерната во главе парадного расчета старший лейтенант кадетского корпуса Максим Заборовский. На марше военнослужащие измерительного пункта войсковой части 14129. Во главе парадного расчета начальник отдела командно-измерительных систем майор Николай Политов. Впервые на площади Победы города Якутска военнослужащие гордо несут штандарты десяти фронтов заключительного этапа Великой Отечественной войны. Боевые штандарты фронтов были изготовлены специально для участия в параде на Красной площади в городе Москве во знаменование победы Советского Союза над фашистской Германией. На площади ветераны боевых действий Республики Саха-Якутия, участники войн в Афганистане, Чечне, Сирии, специальной военной операции на Украине. Во главе парадного расчета ветеран афганской войны, кавалер ордена Красной Звезды, полковник полиции Иван Федоров. Торжественным строем проходят курсанты Якутского института водного транспорта. Парадный расчет возглавляет старший воспитатель Виктор Иванов. Знамя института несет курсант четвертого курса Андрей Григорьев. Первую колонну Якутского института водного транспорта возглавляет воспитатель Ксения Жукова. Вторую колонну Якутского института водного транспорта возглавляет воспитатель Богдан Эпельбаум. Во главе третьей колонны Якутского института водного транспорта воспитатель Арсен Исмаилов. В торжественном марше сотрудники батальона полиции Якутского отдела вневедомственной охраны Управления Федеральной службы войск Национальной гвардии по Республике Саха-Якутия. Во главе командир роты майор полиции Николай Попов. Знамя несет лейтенант полиции Евгений Аргунов. Парадным строем проходят сотрудники Главного управления МЧС России по Республике Саха-Якутия. Во главе парадного расчета подполковник внутренней службы Дмитрий Аксаментов. Знамя несет старший лейтенант внутренней службы Максим Дьяконов. На площади торжественным маршем проходят сотрудники управления Федеральной службы исполнения наказаний России по Республике Саха-Якутия. Колонну возглавляет подполковник внутренней службы Сергей Сташков. Знамя несет лейтенант Сергей Федоров. Колонну управления Федеральной службы исполнения наказаний России по Республике Саха-Якутия возглавляет майор внутренней службы Ирина Корзенникова. Проходят торжественным маршем сотрудники управления Федеральной службы судебных приставов по Республике Саха-Якутия. Во главе парадного расчета старший лейтенант внутренней службы Станислав Васильев. Знамя несет старший прапорщик внутренней службы Юрий Дьяконов. В парадном марше сотрудники Министерства внутренних дел по Республике Саха-Якутия. Во главе парадного расчета подполковник Виталий Азоркин, начальник курса Центра профессиональной подготовки Министерства внутренних дел по Республике Саха-Якутия. Торжественным строем проходят сотрудники Северо-Восточного линейного управления Министерства внутренних дел России на транспорте. Во главе парадного расчета майор полиции Станислав Пшенников. В парадном марше Якутская региональная общественная организация «Якутский казачий полк» во главе парадного расчета командир кадетов военно-патриотического казачьего клуба «Эртаул» Подесаул Алексей Перминов. Знамя несет ученик средней образовательной школы номер 16 имени Сергея Черных Александр Прокопьев. В парадном марше воспитанники Якутской кадетской школы-интерната. Во главе парадного расчета подполковник кадетского корпуса Фадей Никифоров. Знамя несет старшина Арылхан Прокопьев. На площади торжественным маршем проходят курсанты военного учебного центра при Северо-Восточном федеральном университете имени Максима Аммосова. Во главе парадного расчета подполковник Геннадий Сысоев. Знамя университета несет курсант Матвей Гоголев. Знамя сухопутных войск Вооруженных сил Российской Федерации несет курсант Сергей Иванов. Торжественным строем проходят студенты якутского филиала юридического полицейского колледжа. Колонну полицейского колледжа возглавляет студентка второго курса права Организации социального обеспечения Александра Пахомова, директор ветеран МВД, полковник милиции в отставке Вера Бурцева. Вторую колонну полицейского колледжа отделения правоохранительной деятельности возглавляет студент второго курса Артем Куваев. Тор торжественным строем проходят курсанты Якутского авиационного технического училища. Парадный расчет возглавляет курсант первого курса Александр Таганохов. Знамя училища несет курсант первого курса Николай Иванов. Директор Павел Прокопьев. В парадном марше Якутская региональная общественная организация «Якутский казачий полк» во главе парадного расчета командир кадетов Эртаул Подесаул Алексей Перминов. Знамя несет ученик средней образовательной школы номер 16 Александр Прокопьев. Торжественным строем идут курсанты филиала Центра развития военно-спортивной подготовки и патриотического воспитания молодежи «Воин» в Республике Саха-Якутия. Во главе колонны ветеран боевых действий, кавалер Ордена Мужества Владимир Островский. Знамя центра несет ветеран боевых действий Семен Ючугяев, директор филиала Василий Егоров. Торжественным строем проходят учащиеся средних общеобразовательных школ города Якутска, победители и призеры городского финала смотра строя и песни. Перед вами учащиеся Саха-гимназии, военно-патриотический клуб «Айсберг», командир взвода, ученик 10 класса Кирилл Тарский, руководитель Егор Жерготов, директор школы Валентина Сафронеева, классный руководитель Мария Васильева. На марше учащиеся национальной гимназии Аики Гата, командир взвода ученик восьмого класса Дархан Сергеев, руководитель Елена Сокольникова, директор гимназии Лидия Шамаева. В парадном марше проходят учащиеся школы номер 39 имени Николая Шарина, командира взвода, ученик 10 класса Антон Борисов, руководитель Василий Сергин, директор школы Мария Прокопьева. В парадном марше проходят учащиеся школы номер 31, члены военно-патриотического клуба «Юные патриоты», командир взвода, ученик 10 класса Лев Варламов, руководитель Вячеслав Трофимов, директор школы Алина Бубякина. На марше площади Победы учащиеся Мархинской школы номер один, юнармейский отряд, городской патруль, командир взвода, ученик 9 класса Николай Ильинов, руководитель Дмитрий Мудров, директор школы Мария Стручкова. В парадном марше проходит общественное движение «Якутия с тобой» в поддержку участников специальной военной операции из Республики Саха-Якутия. Председатель Анна Ефимова. Колонну владельцев служебных и ездовых собак возглавляет инициатор участия собаководов в военно-патриотическом шествии Ольга Калачикова-Яковлева. Великая Отечественная война на деле доказала эффективность применения служебных собак в военных целях. В годы войны в армию были призваны около 60 тысяч собак. Военно-патриотический парад завершает духовой оркестр «Лена Ривер Брас» Государственной филармонии Республики Саха-Якутия имени Галины Кривошапко, дирижер лейтенант Павел Васьковский. Наш народ-богатырь выдержал испытания, которые никто не мог бы выдержать. В рассвете своей молодости и силы он пришел освобождать европейские страны от гитлеровского ига. Он знал, с чего начать и чем закончить. Он дал клятву уничтожить фашизм, и он выполняет ее. Он выполняет все, что обещал. В общем деле борьбы фашизму нет спасения. Даже если бы встали все его адвокаты, все его тайные агенты и покровители, приговор будет приведен в исполнение. Наше дело Хааннаах толооннортон кэлбэтэхтэр, сири кытта сир буолан хаалбатахтар, үөр туруйа буолан тиллибиттэр. Кинилэр ол кэмтэн көтөн иһэннэр биһиэхэ баарбыт диэн биллэрэллэр. Ол иһин сүрэхпит сэрэйбитин харахтарбыт халлаантан ыйыталлар. Көтөр, көтөр сылайбыт үөр туруйа, көтөр тиһэх сардаҥаны сырса, Ол кэккэҕэ хаалбыт эбит бэрт кыра, миэхэ сөптөөх биир туруйа онно. Күнүм үүнүө, үөр туруйаны кытта уста туруом мин да күлүм күөххэ, туруйалыы туруктааммын үөһэттэн биллэн ааһыам сиргэ хаалбыттарга. Бу Расул Гамзатов авар тылынан суруйбут «Журавли» диэн хоһооно Сэбиэскэй Союз бары омуктарын тылларыгар тылбаастаммыта. Ол иһигэр сахалыы эмиэ. Ордук бу кэнники кэмҥэ бу хоһоону тылбаас сахалыы өттүгэр элбээтэ диэн мин эһиэхэ этиэхпин сөп. Онон ол иһигэр мин эмиэ тылбааһым баарын эһиэхэ ааҕан иһитиннэрдим. Билигин сотору өлбөт үйэлээх полка бараары турдаҕына хас биирдии оттон Сэбиэскэй Союзка олорбут дьон-сэргэ хас биирдии аймах бары бу сэриигэ хаарыттарбыппытын, бары бу кими эрэ ытыктаан өбүгэлэрбитин кэннибитин хайыһан санаан ахтан ааһарбытын этиэхпит этэбин. Онон бу Кэнчээри уола Баһылай Байбал. Байбал, аха. Кэнчээри уола Байбал. Эн эмиэ ахтар саныыр киһилээх буолуохтааххын бу мин санаабар. Оннук бөҕө буолла. Холобура, Аҕа дойду Улуу сэриитигэр тыылга хаалбыттар бэйэлэрэ кыайыыны туспа уһансыбыттара. Мин эһэм Никифоров Иван Алексеевич 1898 сыллаах төрүөх Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгиттэн төрүттээх этэ. Кини буоллаҕына Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр сэриигэ доруобуйатынан ыҥырыллыбатаҕа, кыайан инньэ гынан почтальон кольцевик диэн буолбута ити тыылга хаалан. Итиэннэ ону кини Баай оччотооҕу кэмҥэ холкуос Баайаҕа диэн ааттаах этэ. Инньэ гынан ол кальцевик диэн холобура Баайаҕынан, Игидэйинэн, Дьүлэйинэн, Дьиэрэҥнээҕинэн көрөн эрэ бу эт атаҕынан сылдьан бу кэрийэн бу куулга, мөһөөччүккэ почтаны түсүктэ да кэрийэн таһар этэ. Инньэ гынан кини буоллаҕына оннук таһан 1904 Үс сыл кыһыныгар диэри оннук эт атаҕынан таспыта. Онтон 1904 44 сыллаахха дьэ көлөлөммүтэ. Онтон буоллаҕына кини оннук таһан дьэ кыайыыны бэйэтэ туспа уһансыбыта. Итиэннэ үлэҕэ килбиэнин иһин бу мэдээлинэн наҕараадалан турар. Онтон эһэн-эһэн Онтон мин оттон икки сэрии тулаайахтарын оҕолорбун диэн этиэхпин сөп. Мин ийэлээх аҕам иккиэн сэрии кэмигэр тулаайах хаалбыт дьон. Оттон аҕабынан эһэм билигин Австрияҕа көмүллэ сытар. Кини 1941 сыллаахха ыҥырыллан баран 1945 сыл муус устар 16 күнүгэр Бубрук диэн ааттаах Австрия сиригэр онно дьэ түбэһэн сырдык тыына быстаахтаабыт эбит. Онон мин эдьиийим Тамара Владимировна Михайлова уолунаан баран онно салама ыйаан, кини аатын таҥара дьиэтигэр ааттатан, бээтимэ туспа сиэр-туом толорон кэлбитэ. Хата бу австриялар наһаа үчүгэйдик бу уҥуоҕу көрөллөр эбит диэн астыммыт этэһибэкки үүнэн, онон онно хас эрэ киһи ытарын маны бэлиэтээн туруораллар эбит диэн. Под звуки самой, наверное, главной песни сегодняшнего праздника «День Победы» завершается праздничный митинг торжественный, который начался с возложения цветов, закончился парадом. Мы за этим всем с вами вместе понаблюдали. Ну и, конечно, сегодня еще в течение дня огромное множество мероприятий пройдет, э, о которых мы тоже говорили, которые мы тоже в том числе будем обязательно показывать. Но для чего же все это делать? Конечно же, в очередной раз увековечить память э, тех людей, которые своим подвигом приблизили мир всему, всему миру в те далекие, далекие годы. И отдельно же можно стоить, стоит выделить, конечно, и наших земляков, якутян, потому что огромное количество людей принимало участие в боевых действиях времен Великой Отечественной войны. Помимо этого, конечно же, победа ковалась и в тылу. Даже есть, да, к сожалению, забыл имя автора, но прекрасная фраза «Из одного металла куют, медаль за отвагу, медаль за труд», что как бы подчеркивает, что без тыловой работы победу бы было трудно приблизить. И вот, наверное, стоит вспомнить даже и своих родственников. Мария, вот э, как-то, как в твоей семье передавалась память об участниках Великой Отечественной войны, кто-то из твоих родственников, я более чем уверен, или ветеран тыла, или ветеран боевых действий? Нет, к сожалению, среди, в числе моих родственников нету ветеранов тыла, нету ветеранов войны, но мой папа имел статус дети войны. Он родился как раз в тот год, когда началась Великая Отечественная война в 1941 году. И буквально там ему лет пять исполнилось, когда пришла Великая Победа, но до пяти лет он помнит и рассказывал нам, как тяжело они жили в те годы, но несмотря ни на что, от мала до велика, они в тылу ковали победу, ковали изо всех сил. Буквально там денно и ночно они стояли э, на полях, собирали урожаи. Это моему папе было до пяти лет. Ну, это, мне кажется, поколение героев в любом да. случае. Ну и говоря про тыловую работу, помимо помощи непосредственно фронту, которая оказывалась во всех э, районах нашей страны, конечно же, отдельно Якутию стоит отметить и фонд помощи районам, которые освобождались от немецких захватчиков. Это свыше 3,5 миллионов рублей деньгами передала республика в те, в те годы, в эти фонд э, поддержки районов. Э, больше 60 тысяч единиц одежды, более 20 тысяч мануфактуры, тысяч мануфактуры и, конечно же, тонны зерна, мяса, рыбы и более 23 тысяч лошадей. Вот такими э, успехами похвастаться, похвастаться можно, да, если можно, конечно, такое слово применить. Все понимали, что это надо, что это долг, и долгу были верны. Э, вот, и мы с, этим, с этой памятью, мы, конечно же, э, еще раз говорим спасибо тому поколению, которое приближало этот день, подарило мирное небо нам над головой, и в очередной раз призываем помнить об этом и передавать эту память от поколения к поколению. И буквально через несколько минут мы вернемся к вам, дорогие наши зрители. Вернемся, когда пройдет шествие бессмертного полка, который мы так долго ждали. Последний завершающий бессмертный полк проходил в 2022 году. Да, мы вместе с вами будем сегодня за ним наблюдать и забегая немножко вперед, а, в этом году, конечно, рекордное количество участников в Якутске в шествии пройдется. Еще раз одно, еще одно доказательство того, что каждую семью в нашей стране коснулась Великая Отечественная война. С Днем Великой Победы, дорогие якутяне! Будьте с нами, оставайтесь с нами в эфире. В эфире национальной вещательной компании «Саха». Эфиргэ көрсүөхпүт өссө. Кыайыы күнэ биһигини барыбытын биир өрө көтөҕүллүүлээх гынан баран уйан долгуннаах түһүлгэҕэ түмэр. Бу күн биһиги күргүөмүнэн хаамарбыт, айахпыт аһыллан ахтыһарбыт, санаһарбыт таһынан өссө дойдубут, олохпут туһунан, кини инники кэскилинин туһунан ырыҥалаан көрөрбүт тоҕоостоох эмиэ буолуоҕа. Аҕа дойду сэриитигэр Улуу Кыайын уһансыбыт дьоҥҥо биллэн турар биһи бары сүһүөхтээх байыбыт сүгүрүйэбит. Бүтүн Сэбиэскэй Союз эрэ буолуо Аан дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаабыт Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Ааспытын кэннэ билигин бу үйэҕэ үйэлээх полка хаамыыта доҕордуу судаарыстыбаларбытыгар бара турар. Онтон Саха сирин ыллахха, Саха сирин киилбэйэр киинигэр Дьокуускайга бу Кыайыы болуоссатыттан саҕаланан эрэр. Ону сэргэ бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар федеральнай каналга каналга көстө турар үйэлээх өлбөт полка хаамыыта эмиэ баар. Ону көрүөххүтүн сөп. Уважаемые телезрители, э, празднование Дня Победы в Якутске продолжается. Как мы говорили ранее, одна из ключевых сегодня, э, ключевых мероприятий сегодняшнего дня в столице республики – это федеральная акция «Бессмертный полк», которая вот-вот уже начинается здесь, на площади Победы в Якутске. Участники пройдут как по самой площади, так и по улице Хабарова, которая соединяется с площадью, и пронесут в руках портреты своих э, родственников, которые трудились как на боевом фронте, так и на трудовом фронте, приближая э, Великий день Победы 1945 года. Сегодня тысячи человек вышли, чтобы принять участие в бессмертном полку с портретами своих героев. И вместе с тем, параллельно на канале национальной вещательной компании «Саха» проходит федеральная акция «Бессмертный полк». Мы вместе с вами будем также наблюдать за этим шествием. Оно действительно масштабное. Опять же, да, рекордное количество человек в Якутске сегодня принимает участие в этом шествии. Возможно, в том числе из-за того, что крайний раз акция проходила несколько лет назад из-за по ряду причин. И был такой перерыв. Сегодня вновь люди имеют возможность показать своих родственников, участников войны, посмотреть на других. Ну и помимо того, что мы будем за этим наблюдать, мы, конечно же, в течение времени пообщаемся с некоторыми участниками, узнаем и о их истории, истории их семей, и помимо этого прочие различные вопросы будем им задавать. Ветеранов Великой Отечественной войны и тружеников тыла. Услышь меня из глубины времен, Ты мой родной, мой легендарный прадед, И с высоты на мир спасенный глядя, Найди себя среди других имен. Я с гордостью встаю в бессмертный полк, Ведь память о тебе для сердца свята, И помнить подвиг каждого солдата Для правнуков победы высший долг. Бессмертный полк, ты будешь жить веками, Бессмертный полк, победы наше пламя, Бессмертный полк, бессмертный рядом с нами, Бессмертный полк, бессмертный полк, бессмертный полк. Каждый портрет – это история победы. Пусть встанет в строй народ моей страны, Пусть помнят села, города, станицы своих Саха героев. Республикатын Судаарыстыбаннай мунньаҕын Ил Түмэн председателин Алексей Ильич Еремеевы эҕэрдэлии көрсөбүт. Эн бэйэҥ историккын дии, уонна өссө бэлиитикэ билимин кандидата буолаҕын. Онон ти билигин кэнники кэмҥэ архыыптан араас докумуоннар көстөннөр, бу хайдары биһиги саха омуга наһаа улахан охсууну ылбыппыт диэн буолар. Эн тайан бэйэҥ бу манна идэтийбит киһи быһыытынан итиннэ дьэ дьоҥҥо сэргэҕэ тугу эбэн этиэххиний? Тойон бастатан туран телевизорынан көрөөччүлэри бар, бар саха дьонун, биир дойдулаахтарбын барыгытын итиитик бу улуу бырааһынньыкпытынан кыайыы күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллэн тус бэйэм ааппыттан биһиги Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньах аатыттан Боппуруоска эппиттэххэ буоллаҕына 1939 сыллаахха Хаха иһигэр перепись буолан турар эрииннигэр. Онно бу биһиэхэ бу билигин учуонайдар этэллэринэн 414 тыһыынча кэриҥэ киһи олорбут. Онно нууччатын уонна хахатын араарбатахтар национальноһынан. Бу примерно үс данные бар, только олох кыра разницалаах, үстүү тыһыынчанан разницалаах, инньэ гынан 414 тыһыынчаны кыайар кыайбат киһи олорбут Саха сиригэр диэн билигин биллэр. Онтон буоллаҕына биһиэхэ сэрии хонуутугар ыҥырыллар 62 тыһыынчаттан тахса киһи. Иннэ эмиэ арааһынай даннандар бааллар. Орохтор 65 тыһыынча тиийдиллэр. Ол гынан баран буоллаҕына биһиги билэрбитинэн онтон хотуттан таха тыһыынчата биһиэхэ сэрии хонуутуттан хомойуох иһин дьоннорбут төннүбэттэр. Уонна манна сэрии кэмнэригэр 58 тыһыынчаттан тахса 495 диэн 558 тыһыынча 495 диэн сыыппара баар. То билигин маннык 60 тыһыынчаны кыайар кыайбат киһи ыалдьан уонна харгыйан өлөллөр сэрии бириэмэтигэр. Онон то билигин бу учуонайдар дэлби ааҕаллар, көрөллөр, ону биһиэхэ архивнай дааннарынан ылан көрдөхпүтүнэ холобур ити ыҥырыллыбыт 62 тыһыынчабытыттан биһиттэн биэһинчэ тыһыынчата саха омуга буолар диэн уонна Алдан приискатыгар үллүү сылдьар ити атын омуктар бааллар этэ. Онон сорох учуонайдар этэллэринэн биэһэн тыһыынча, сорохтор буолан төрдөн биэс, биэһэн икки тыһыынча иккатынан саха этин. Онтон төннүбэтэх буойуттарбыт ортолоругар 32 тыһыынчаттан буоллаҕына биһи Аха диэн бэлиэтииллэр. Манна харгыйан уонна ыалдьан өлбүт дьоннорбутун холобур ылан көрдөхпүт. Оттон баһыйар үгүс өттө саха омуга буолара биллэр. Иннинэ бу сэрии туох да сүрдээх улахан демографическай охсууну биһи омукка хаалбыт сэрии буолар. Биһи ити 414 тыһыынча нэһилиэнньэлээх республика буоллахпытына, онтон сахатын омуга Бу учуонайдар эмиэ этэллэрэ. Онно өссө биирдэ тоһоҕолоон бэлиэтиэм этэ, переписка саха нуучча диэн араарбатахтар. Онно буоллаҕына чэ 204 тыһыынчаны кыайар кыайбат саха омуга баар эбит буоллаҕына, ити мин этэрим курдук, онтон аҕыс тыһыынча киһини биһиги сүтэрдэхпит буоллахпытына, туох да сүрдээх улахан охсууну ылбыт омук буолабыт. Онон да билигин итиннэ хомойуох итиннэ биһиэхэ эппитим курдук омугунан арахсыы переписка суох буолан уонна итиннэ биһиги точно цифралар этэр кыахпыт суох буолан билигин онно үлэ бара турар. Белоруссия омугун кэнниттэн или даже кинини кытта тэҥҥэ кинилэр улахан даҕаны улахан охсууну ылбыт саха омуга буолар диэн биһи дьоҥҥо эргэ тириэрдиэх тустаахпыт. Ну, сайын онно Советский Союз бу туга сүдүгэ өйдүүргүт буолуо перестройка хаалыныр хүрбэ миллион киһи хүтэрбиппит дииллэр этэ. Онтон официально сүүрбэ сэттэ миллион киһи диэн. Билигин сорох учуонайдар этэллэринэн оннооҕор өссө элбэх сыыппара буолуон сөп. Тохто ити сүрдээх улахан жертваны аҕалбыт, сүрдээх элбэх хүтүктээх Биһиги хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ, хас биирдии ыалга бу хүтүктээх буолар. Ол иһин бу дьон-сэргэ маннык тахсаллар, кэриэстэбил туобу билигин бессмертный полк диэн бара турар. Мин биир бэйэм холобур аймахтарым бары практически бары сэллэһэн кэлбиттэрэ, орохторо өлбүттэрэ. Бу Алексей Еремеев диэн аатын ылбыт убайым ол кини аатын илдьэ. Мин хас биирдии семья бар. Бу маннык күҥҥэ, ытык күҥҥэ, ыам ыйын тохсус күнүгэр биһиги тахсаммыт, дьоммутун сэргэбитин кытта, оҕолорбутун кытта бары бииргэ бу улуу бырааһынньыгы көрсөрбүт диэн биһиги эбээһинэспит уонна кэлэр көлүнэргэ ону эбэһээт тириэрдиэх тустаахпыт. Онто тиэрдэрбит таһынан холобур аан дойду атын омуктарыгар иҥинти сүтүгү көрсүбүттэргэ диэн сокуонунан иһин туох эрэ бээлэргэр быраап иһин туруорсаллар дии. Ол эн бэйэҥ көрүүгэр итиннэ туох эмит үлэ барыан сөп да? Баран буоллата билиэҕэ биһи бу маннык үлэни билигин холобур биһи ыыта турабыт. Бу билигин холобур тыыл бэтэрээннэр аччаан иһэллэр, сэрии оҕолорун кыт оҕолоругар диэн онно элбэх туруорсуулар бааллар, сокуон проектара бааллар. Онно буоллатан барыта үптэн-харчыттан тутулуктаах буолла. Онон буоллаҕына биһиги республика кыайарынан, государство кыайарынан туох баар көмөнү бу билигин хаалбыт сэрии бэтэрээннэригэр туох баар оҥоһулунна сөптөөх диэн бэлиэтиибит. Бу тыыл бэтэрээннэригэр уонна сэрии оҕолоругар биһиги оҥоруох тустаахпыт. Ону таһынан өссө инникитин инники баҕар бу омук быһыытынан туох эрэ көмүскэнэр ахсааммытын элбэтэргэ эҥин эмиэ туох эрэ тугу көрөр ордук балаһыанньаны көрөр игин сокуоннар баар буолуохтарын сөп. Баар буолан бу билигин да бааллар. Бу биһи билигин холобур төрүөхпүтүгэр оҕо Бастакы тоҕоҕо, иккис тоҕоҕо, үһүс оҕоҕо, билигин төрдүс оҕо кэнниттэн биэс оҕолоохторбутугар дьиэни биэрээһин диэн итини бүтүннүүтүн биһиги оҥоробут. Өрөспүүбүлүкэ өттүттэн эмиэ баар. Өрөспүүбүлүкэ өттүттэн эмиэ баар буолан иһиэҕэ. Баар даҕаны баар оҥорон иһиэхпит даҕаны. Сөп. Алексей Ильичка улахан махтал. Манна кэлэҥҥин бу бар дьону кытта кэпсэтэн ааспыккар. Сөп. Махтал билигин. Держа портреты своих предков, чтобы напомнить себе нашим детям и внукам. Сила России в ее народе, его сплоченности и готовности защищать то, что дорого каждому из нас. Именно этот дух солидарности и мужества делает Россию непобедимой! Ура! Каждый портрет – это история победы. Вечная слава нашим героям! Ура! Бессмертный полк Память поколений! Ура! Георгий Михайлович Степанов бу биһигини кытта сэһэргэһэ кэлэн ол турар Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин холбуйааччы. Онтон дьэһэн бүгүн бу сибэкки дьөрбөтө тутаҥҥын, мэтириэт тутаҥҥын эмиэ бу кутурҕаннаах биир өттүнэн, биир өттүнэн онтон сылаас сырдык ахтылҕан курдук буолар өрүскэ эмиэ холбостоҕуҥ дии. Биллэн турар бу Кыайыы күнэ, ыам ыйын 9 күнэ бүттүүн биһиги дойдубут үрдүнэн буолбакка бу Сэбиэскэй Союз атын да дойдулар үрдүнэн биир улахан сүдү күн буолар. 80 сыллаах юбилейи биһи бары өрө көтөҕүллэн, дойдубут дьоно эһэргэтэ эдэриттэн-эмэниттэн тутулуга суох. Тоҕо диэтэххэ то бу улахан кыайыы биһиги олохпутун барытын уларыппыта буолар. 27 мөлүйүөн сэбиэскэй киһи бэйэтин олохун толук ууран, биһи бу бүгүн 21 үйэҕэ үөрэ-көтө, айа-тута, үлэлии-хамныы сылдьабыт. Биһи ол туһунан хаһан да умна уһуохтаахпыт. Мин бу бэйэм холобура төрүттэрбин этэр буоллахха, олох кыайар эрэ күнүнэ эһэм Михаил Дмитриевич Винокуров туһунан МВД архивтарыттан докумуон буламмын, кини бу Илиҥҥи фроҥҥа аҕыс шестовой кабельнай полкаҕа сулууспалаабыт туһунан докумуоннарын буламмыт, сэриигэ кыттыбытын бигэргэтэр докумуоннары буллубут. Биир эһэм, бэйэм бу мин кини аатын сүгэ сылдьабын, Георгий Михайлович Степанов сэрии сылларыгар хоту улуустарга Муомаҕа Аллайыахаҕа учууталынан үлэлээбитэ, тыыл бэтэрээнэ. Онон кинилэр олорбут олохторун, кинилэр бу биһи кыайыыны уһансыбыттарын өрүү өйдүү саныы сылдьар биһиги ытык иэспит. Бу дьэ сылтан сыл уонна үбүлүөйтэн үбүлүөй бу биһи республикабытыгар олох хайда эрэ дьэ айымньылаах баадьык сыһыаннаһан туох ураты тэрээһиннэр буолаллар дии. Оттон дьэ быйылгыга туох бырабыыталыстыба өттүттэн тэрээһиннэр ханныктар буоллулар? Бастатан туран биһиги бу үүммүт 2025 сыллаахха ураты болҕомтобутун бэтэрээннэрбитигэр уурдубут. Кыайыыны уһансыбыт дьоммутугар, сэрии толоонугар буоллун, манна тыылга буоллун. Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич ыйааҕынан сыл саҕатыгар биһиги сэрии бэтэрээннэригэр 2 мөлүйүөн солкуобайдаах тыыл бэтэрээннэригэр блокада Ленинград блокадатын кыттыылаахтарыгар үлэ фронун бэтэрээннэригэр аҕыс уонну биэс тыһыынчалаах биир кээмэйдээх көмө оҥордубут сыл саҕатыттан. Уонна биллэн турар бу аҥар доруобуйа доруобуйаларын өттүнэн көрүү, дьиэлэрин-уоттарын хааччыйыы ити уруккуттан ыытыллыбыт үлэлэри өссө саҥардан этэргэ диэри саҥа тыыны киллэрдибит. Онтон бу тэрээһин өттүнэн этэр буоллахха мин холобура биир ураты тэрээһинэ тиэмэтэ дьиҥинэн сыл аайы буолар гынан баран быйыл хайда эрэ бу кыайыы былааҕын кыһыл былаах эстафетата үрдээх уратытык ааста. Улуустарга, куораттарга, нэһилиэктэргэ кыах баарынан, суол баарынан диэбиккэ диэри. Манна бу эдэр ыччат ордук көхтөөхтүк кыттыбытыттан мин үрдээҕин итини биһирээтим, онтон үөрэбин. Уон оттон бэһээ бу Ленин проспегар буолбут 11 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыбыт Кыайыы вальсыгар наһаа үчүгэй олох киһи хараҕар уута суох көрбөт үтүө тэрээһинэ буолан ааста, үтүө түгэнэ буолан ааста. Киһини хаамай үөрдэр манна биһиги эдэр ыччаппыт көхтөөхтүк кыттарыттан. Оннук, аха. Онон дьэ өссө туоҕа этиэххин сөбүй бар дьоммутугар? То бастатан туран мен биһиги кыайыыны уһансыбыт дьоммутугар, бэтэрээннэрбитигэр, уоттаах сэрии хонуутугар кыргыһыыга кыттыбыт дьоммутугар, манна дойдубутугар Саха сиригэр үлэ фронугар үлэлээбит кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммутугар баҕарыам этэ чөл туругу, кытаанах доруобуйаны уонна өссө даҕаны инники кэлэр өрөгөй кыайыы күннэрин бары бииргэ биһигини кытта көрсөллөрүгэр. Баҕарыам этэ мин биһиги 21 үйэҕэ эйэлээх халлаан анныгар олорорбутугар. Баҕарыам этэ биһиги 80 сыл буолан баран өссө төгүл кыайыы өрөгөйүн билэрбитин. Онон бу дьоро күммүт, бу өрөгөйдөөх күммүт сылтан сыл хим биир маннык сэниэтин сүтэрбэккэ бэлиэтэнэ туруо диэн эрэнэр буоллахпыт дии. Ол биһиги олох ытык испит буолар. Бу Улуу Кыайыы өйдөбүлэ кини сырдык дьаралыга хаһан да өлбөөдүйбэтин, хаһан да умнууга барбатын туһугар биһиги бу билигин тыыннаахтар олорор айар тута сылдьар дьоннор бэйэбит кэннибититтэн кэлэр көлүөнэбитигэр бу кыайыыны бу кыайыы үрдүк аатын салгыы тириэрдэр биһиги үлэбит-хамнаспыт биһиги кыайыыга уһансыыбыт ити буолуохтаах дии саныыбын. Сөп. Махтал буолуохтун Георгий Михайловичка манна кэлэн кэпсэтиигэ кыттыбыккар. Бу бүгүн эн баргын, бу бүгүн мин барбын. Истории, написанной кровью, выкованной героизмом, сегодня 80 лет, 80-летию Победы! Ура! Слава народу победителю! Ура! Вечная память бойцам Трудового фронта и вечная слава! Ура! Слава ветеранам тыла, самого крепкого и надежного тыла! Ура! Во время Мы продолжаем а, общаться с участниками сегодняшнего шествия «Бессмертный полк». Напомним, да, это федеральная акция, проходит сегодня во всех городах нашей страны, как минимум крупных, это точно. И прямо рядом, сейчас рядом со мной министр труда и социального развития Республики Саха-Якутия Елена Александровна Волкова. Елена Александровна, во-первых, с праздником вас. С праздником. Здравствуйте. Ну и, пользуясь случаем, не могу не спросить, да, какая сегодня министерством проводится работа вот в отношении, опять же, ветеранов Великой Отечественной войны, в отношении сохранения памяти этого великого подвига? Действительно, сегодня а, проводится в целом по стране и в нашей республике, безусловно, а, работа по а, поддержки ветеранов. Это одно из самых основных направлений. Это не только финансовая какая-то материальная поддержка, но это, конечно же, внимание. Сегодня мы в каждом районе республики чествуем наших ветеранов дорогих, участников Великой Отечественной войны, тружеников тыла, детей войны, тех людей, которые ковали победу своим ратным подвигом, своим огромным трудом ковали победу как на полях сражений, так и в тылу. И, конечно же, в рамках поддержки наших ветеранов главой республики были приняты решения о увеличении юбилейных выплат, о том, чтобы мы эти выплаты доставили до наших дорогих ветеранов в упреждающем, досрочном режиме. Мы это сделали в начале года. Ну и большая работа проведена по вручению юбилейных знаков республики каждому ветерану, труженикам тыла, детям войны. Эта работа сегодня также продолжается. И, несомненно, такими главными направлениями являются увековечивание памяти воинов, погибших на полях сражений. Это патриотическое воспитание общества в целом и молодежи. И, безусловно, мы, каждый из нас, должны принять все возможные меры, чтобы сохранить историческую память, чтобы передать нашим детям историческую правду о том, как ковалась победа, как досталась нашим прадедам, дедам эта тяжелая победа в годы Великой Отечественной войны. И передать информацию о том, что именно благодаря нашим предкам мы сегодня имеем, имеем мирное небо над головой, мы создаем наши семьи, мы имеем будущее. Вот говоря про сохранение памяти, да, у вас сейчас работа, она более глобальная, но мы вот сегодня акция, опять же, «Бессмертный полк» все-таки символизирует о том, что в каждой семье есть, да, своя история, своя память, которую передает. И вы сегодня тоже не случайно на площади, вы также участвуете в этом шествии. Подробнее о вашем участии, о, о истории вашей семьи, наверное. Да, действительно, сейчас буквально в эти минуты проходит акция «Бессмертный полк». В ней участвуем мы также, моя семья, мои дети сегодня принимают участие с портретом нашего деда. Деда зовут Копылов Дмитрий Егорович. Он в годы Великой Отечественной войны ушел на фронт. Будучи 17-летним парнем, он приписал документов себе дополнительно один год, с тем, чтобы его взяли. Сражался, получил ранение под Керчью. И, конечно же, э, мы стараемся сохранить э, память о нашем предке, о нашем герое в нашей семье. Принимаем участие сегодня. Лена Александровна, спасибо большое за этот наш разговор. Еще раз с праздником вас. Ну и не смеем задерживать. Присоединяйтесь к своей семье, продолжайте шествие. Бессмертный полк, бессмертный полк, бессмертный полк, Шагает в марше поколения, Шагает память о былом, О подвигах военных нет забвенья. Бессмертный полк, он вечно жив, Ваш подвиг вечно будет с нами. Мы ваши внуки и сыны, наследники мы вашей славы. Бессмертный полк, он вечно жив, ваш подвиг вечно будет с нами. Мы ваши внуки и сыны, наследники мы вашей славы. С Днем Великой Победы! Ура! Мы ваши внуки и сыны, наследники мы вашей славы. Саха телевидениетин сэргээччилэр өлбөт үйэлээх полка хаамыыта бара турар онтон биһиэхэ бу быһа бииргэ ыалдьыттыы кэллэ Захар Николаевич Захар Николаевич Никитин кини буоллаҕына Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайга баар культура уонна искусство колледжын дириэктэрэ буолар, ону сэргэ Ил Түмэн депутата. Олора Захар Николаевич, дьэ бастан туран итии истиҥ эҕэрдэ өрөгөйдөөх кыайыы күнүнэн уонна бу мин өйдөөн көрдөхпүнэн сахалар бары киэҥ туттар киһибит Поппо Федор Кузьмич дьэ бастыы геройбут мэтириэтин илиигэр тутан тураҕын, онтон ылан көрдөхө күн бэҕэһээ Дьокуускайга Дзержинскэй уулуссатын 28 аадырыһыгар киниэхэ аналлаах пааматынньык арылынна. Онон бу биир дойдулааҕым буолар. Дьэ, үйэтитии туһунан биһиэхэ сырдатан кулу. Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, эһигитини бука барыгытын Улуу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйүнэн ис сүрэхпиттэн долгуйан туран эҕэрдэлиибин. Дьэ кырдьык бэҕэһээ саха дьоно бука барыта күүппүт, үөрүүлээх түгэммит буолла. Ол курдук Биһиги биир дойдулаахпыт, сахалартан бастакы Советскай Союз геройа Федор Кузьмич Попов сырдык мөссүөнэ үйэлэргэ үйэтитиллэн памятник буолан турда. Бу памятнигы скульптор Павел Чампин, архитектор Сергей Лукин оҥордулар уонна оттон памятник тутуута республикатааҕы Кыайыы 80 сыллаах былааныгар киирэн кэмигэр турбута өссө икки төгүл икки бүк үөрүүлээх. Ону тэҥэ бу памятник турар сиригэр сквер аһылынна. Бу искибиэр былырыын формирование городской среды диэн федеральнай тосхолунан Дьокуускай куоракка ханна туох тутуллуохтааҕа куоластааһыҥҥа кыайан эмиэ искибиэр тутуута бу кыайыы 80 сылын көрсө олус биир бэлиэ үтүө түгэн буолла. Онон мэр Евгений Николаевич Григорьев эппитинэн бу искибиэр тутуутугар Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан аҥардас 10 тыһыынча киһи куоластаабыта диэн буолар. Онон бу куоластааһыҥҥа кыттыбыт Бу куоластааһыны өйөөбүт бар дьоммутугар түгэнинэн туһанан махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Ону тэҥэ биһиги биир дойдулаахпыт Федор Кузьмич Попов аата сыллата кини аатын үйэтитиигэ былааннаах үлэ ыытыллар. Ол курдук биир кэрэхсэбиллээх түгэнинэн бу хаас Москва куоракка ыытыллыбыт 43 судаарыстыба кыттыылаах фашизмы утары диэн конгресска Бу Федор Кузьмич Попов аатын Саха сирин юн эдэр армеецтарыгар юн армеец хамсааһыҥҥа иҥэриллибитэ. Үйэлэр тухары бу ааты илдьэ сылдьыылара эмиэ биир улахан кыайыы буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Ити барыбыт кыайыыта, онтон эн холобура бэйэн культура уонна искусство колледжын дириэктэрэ буолаҕын. Холобура бу дьэ үтүөкээннээх бырааһынньыкпытыгар эн үөрэнээччилэрин кытталлар. Ото сүбэҕэһэ буолбут вальска эмиэ биһиги үөрэхпит кыһатын бука уһуйулааччылара, уһуйааччылара баран кыттыбыттара. Бу Вальс Победы диэн хамсааһын эмиэ сыллата биһиги биир көҕүлээччилэринэн буолабыт. Уонна бүгүн киэһэ сэттэ чааска бу Кыайыы болуоссатыгар биһиги үөрэхпит кыһатын уһуйулааччылара эмиэ. Кыайыы өйдөбүнньүгэ диэн улахан театрализованнай концеры Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар көрдөрүөхтэрэ. Иһитиннэриин иһин махтал. Банат народ махтала тохтоо ааһар киһи ытыгыла ыччат дьоммут уҥуохтарын Актанаас сырдык аттарын Ийэ дойдубут чиэһин Кыайыы көҥүл иһин кыргыһан охтубуттарга албан аат норуот махтала! Ура! Помните и передавайте детям историю Великой Победы, чтобы мир был сильнее войны. Ура! Махтал буоллун буойуттарга, эйэлээх олоҕу аҕалбыттарга! Ура! Победа – наша гордость и слава! Ура! Да здравствует победа Красной Армии Великой Отечественной войне! Ура! Слава ветеранам тыла, самого крепкого и надежного тыла! Ура! Это часть нашей души, это наша память, это наша история. Великой Победе! Ура! Все люди вспоминать должны про подвиг городов-героев, про залпы той большой войны, про это мужество святое. Средь жизни вечной тишины нам память не дает покоя. Они на бой обречены с великой мощью огневою. Забыть не в силах никогда. Их подвиг, что живет веками, мы пронесем через года. Они несли победы знамя, пусть не погаснет их звезда, а подвиг вечно будет с нами. Ура! Қан тоқтулақ киирсиилэргэ, сэриилэспиттэргэ, ийэ сири өстөөхтөн босхолуур туһугар сырдык тыыннарын толук уурбуттарга ура! Просматривая хроники кровавых лет минувших, К страницам этим горьким возвращаемся опять. Ведь не вернуть их никогда, безвременно уснувших, И остается лишь за них в бессмертный полк нам встать. Бессмертный полк, бессмертный полк, Сквозь время память пронесем. Бессмертный полк, бессмертный полк, А сколько лиц здесь имен! Бессмертный полк, бессмертный полк, Героев слышен каждый шаг. Бессмертный полк, бессмертный полк, Победы гордо реет флаг. Не сдавался, умирал на амбразуре дзота. И был кровавый бой в огне, был беспощаден враг. Сражалась Тула, Сталинград, Москва и Севастополь. Что пал весенним майским днем поверженный Рейхстаг. Бессмертный полк, бессмертный полк, сквозь время память пронесем. Бессмертный полк, бессмертный полк, а сколько лиц здесь имен! Бессмертный полк, бессмертный полк, героев слышен каждый шаг. Бессмертный полк, бессмертный полк, победы гордо реет флаг. Каждый портрет – это история победы. Пылающий огонь фашистской лавы, перешагнув бесстрашно даже смерти рубежи. Они не ждали почестей или посмертной славы, Отдали жизнь свою, чтоб живы были мы. Бессмертный полк, бессмертный полк, Сквозь время память пронесем. Бессмертный полк, бессмертный полк, А сколько лиц здесь имен! Бессмертный полк, бессмертный полк, Героев слышен каждый шаг. Бессмертный полк, бессмертный полк, Победы гордо реет флаг. Вечная слава нашим героям! Ура! Бессмертный полк – это память поколений. Ура! Помним, гордимся, благодарим. Сегодня мы славим Саха тилин сэргээччилэр быһа бииргэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Иоганн Егорович Максимов техническай наука хандьыдаата, атомнай уонна өҥнөөх металлургия промышленноһын бэтэрээнэ. Дьэ, бу Улуу Кыайыы күнүн тиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бу манна атомнай уонна өҥнөөх металлургия промышленноһын бэтэрээнэ диэн мин суруллан сылдьар. Онно холобура атомнай энергетиканы ыллаххына бу биһиги судаарыстыбабыт атомнай харысхаллаах буоларыгар ити эмиэ сүҥкэн улахан суолталаах оруоллаах дии саныыбын. Биһиги бу атомнай көмүскэллээх буоламмыт, халаах буоламмыт атын судаарыстыбалар биһиэхэ саба түспэккэ баччааҥҥылары тыыннаах элдибит диэн мин бэйэм инник өйдөөхпүн санаалаахпын. Сөпкө даҕан ядернай куйах баар буолан биһи бүгүн үөрэ-көтө кыайыы кыайыы кэннинээҕи эйэлээх 80 сылы бэлиэтиибит. Мин онон эҕэрдэлиэм этэ биир дойдулаахтарбын үөрэ-көтө уонна биллэн турар билигин сүрэхпит-быарбыт күүскэ ыалдьар, билигин аныгы сэриигэ хаарыаннаах ыччаттарбыт түргэнник кыайан-хотон ситиһэн кэлэллэригэр уонна үйэ-саас тухары эйэлээх кэм туругурарын туһугар диэн этиэхпин баҕарабын. Эн бэйэн ядернай көмүскэллээх буолурбар буоларбытыгар үлэлээххин, холобуран үлэлэстэҕин дии. Да, мин дьылҕам дьаһалынан ыраах алаас тайга Тайха уола специальнай үөрэҕи бараммын дойду атомнай промышленноһын тэрийии уонна ол үлэлэтии дьыалатыгар кылааты киллэрбитим. Ол сүрүн сыала-соруга диэн Американы кытта ядернай күрэхтэһиигэ кыайыыны биһиги 1978 сыллаахха 30 сыл уста мөккүһэн туран ситиспиппит. Ол кэмтэн ыла кырдьык бу эйэлээх күн тыкта, ол туһунан биһиги Бүгүн хайаан даҕаны ахтан ааһыахтаахпыт. Ол аата билигин бу бара турар Бессмертный полк диэн эһэлэрбит, аҕаларбыт портреттара. Оттон биһиги биллибэт фронт буоллахпыт дии. Ону мин ааттыыбын бу биһиги фронт бэтэрээннэрэ эмиэ ааҕыйаатыбыт. Уонна баччааҥҥа дылы биһиги ааппыт син биир ааттаммат бу күн тоҕо эрэ мин ону толоро кэлин сылларга үлэлиибин. Ол аата аныгы олох атын ис хоһоонноох билигин олох саҥа үйэ кэлээри турар. Саҥа эйэлээх бириэмэ кэлээри турар. Онно киһи ис кута-сүрэ, сүргэтэ сайдарын туһугар мин экодуховнай сайдыы чэлгийии диэн. Ол аата экологияны духовнай байытан биһиги олох айылҕаҕа харысхаллаах, көмүскэллээх үтүө сыһыан эрэ буоллахпытына орто дойдубутун быыһыыр инники кэскили арыйар кыахтанабыт. Эн олох о эппитин олоххо киириэхтин, иһитинэрин иһин барҕа махтал. Мы не могли представить в вечном сне, Что встанем в строй однажды с вами рядом Под знаменем бессмертного полка. Пройдем сквозь время города и страны, Пусть след войны своей смертельной раной Для всех уроком станет на века. Вставай, бессмертный полк, Смотри в глаза солдата, И память о войне пусть будет свята, И сохранить ее наш общий долг. Вставай, бессмертный полк, Смотри в глаза солдата, И память о войне пусть будет свята. Аҕа дойду улуу сэриитигэр барыта 21 саха суруйааччыта кыттыбыта диэн буолар. Олортон бу холобур аҕыйах даҕаны ааты ааттаатахха биһиги наһаа истиҥник, чугастык билэр бу дьоруойдарбыт тиллэн кэлэллэр, кинилэр айымньыларыттан дьэ дьиҥнээхтии сэрии тыыннаахтыы тахсан кэлэр курдук. Холобур, Тимофей Сметанин, Бүөтүр Тобуруокап, Иннокентий Артамонов Баал Хабырыыс ырыаларынан биһиги улааппыппыт Архип Абаҕыынскай, Күн Дьирибинэ, Болот Боотур онтон да атыттар диэн. Саамай үчүгэйэ, үөрүүлээҕэ диэн бу билиҥҥи кэм суруйааччылары эмиэ Аҕа дойду сэриитин тумнубаттар уонна өссө ордук бу бэлиэ суолталааҕа саҥаттан саҥаны хайысханы ис хоһоону буланнар хайдах эрэ бу кэми биһиэхэ бу кэлэр көлүөнэлэр ааҕыыларыгар дьиҥнээхтик тиэрдэргэ наһаа маннык дьон-сэргэ ылынан уонна сөбүлээн ааҕар айымньылара тахсаллар. Ол курдук бу Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх оскуолатын уруһуйга уонна технологияҕа учуутала, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириигэ уонна култуураҕа туйгуна Василий Гоголев Уйулҕан диэн Саха Республикатын суруйааччыта биһиэхэ кэллэ, ону кини кытта кэпсэтиэххэ, кэпсэтиибит төрүөтэ диэн оттон биллэн турар бу кини тутан турар мэтириэтэ уонна Туоһахта диэн дьон-сэргэ билиниитин ааҕааччы үрдүк махталын ылбыт сэһэнэ буолар. Онон дьэ бастаан бу эн аҕаҥ эбит дии батта бу Гоголев Иннокентий Дмитриевич диэн. Бу мин аҕам. Мин аҕам Аҕа дойду эритигэр 1904 сыллаахха үлэ фронугар ыҥырыллан барбыт. Уонна икки быраата эмиэ арҕаа сиргэ барбыттар. Улахан быраата ат сэриитигэр сылдьыбыт разведчик-связист Роман Гоголев диэн эбит. Кыра быраата Дмитрий Гоголев Ильмен көлүгэр өлбүт. Онтон дьэ эн бу туоһахта диэн саха аттара бу сэриигэ кыттыыларын туһунан туох даҕаны сүрдээх уйан ааккар этиллэ сылдьарын курдук киһи сүрэҕин долгутар айымньыны айбытыҥ. Бу туохтан маннык хантан бу Маннык ис хоһоону маны арыйыахха диэн санаа кэлбитэй? Оттон мин оҕо эрдэхпиттэн акка үлэлиир этим, окко сылдьаммын от мустаран, арыылаатан баран косилканан да тоҕустаран аты кытары бу сахата үрдээх өйдөөх, үрдээх тулуурдаах, үрдээх бэриниилээх. Ол ону бу ааҕааччыларга туохтаарыбын уонна бу аҕам бииргэ төрөөбүт ол улахан быраата ат сэритигэр Москва көмүскэлигэр сылдьан геройдуу охтубут. Уонна аҕам Иркутскайга 25 депо диэҥҥэ ат көрүүтүгэр үлэ фронугар сылдьыбыт. Ол онно бу Хакайрыттан 45 тыһыынча аты талыы аты таланнар сэриигэ ыыппыттарын туһунан архивтан билбитим уонна үөрэппитим. Уонна генерал Беловка бу Москваны көмүскээһиҥҥэ Гудериан танковай армията Москваны түгүрэн эрдэҕинэ сэттинньигэ саха Дальнай Восток уонна Сибиир полкаларын кытары саха халлааттара Москваҕа көмөҕө тиийэннэр бу генерал Беловка тыһыынча саха онно киниэхэ тиийэннэр Кашираҕа Москваны көмүскээҥҥэ кыргыспыттар. Ол онно саха аттара эмиэ тиийбиттэр. Ол генерал Белов Иисса Плиев диэн генерал суруйбута эмиэ баар. Дабатар диэҥҥэ эмиэ бу саха аттара сэриигэ от кинилэргэ эбиэс игин наатоох бэйэлэрэ хаһан аһыыллар, бэйэлэрэ конюшняҕа наадыйбаттар, уулаабаттар, хаары сииллэр. Онон разведкаҕа иҥҥэ бу туохха ыраах сиргэ сылдьарга кыһыҥҥа түтүөх ордук туһалаахтар диэннэр сөбүлээн тутталлар эбит саха аттара. Онон туһахта диэн бу саха сылгытын туһунан уонна төрөөбүт дойдутун ахтар, иччитин ахтар, бу туһахта саха сылгыта сылгытын уобараһын суруйбутум. Уонна оттон аҕам ол улахан быраата Роман Гоголевы Лэкиэс диэн ааттааммын киллэрбитим прототип быһыытынан уонна күүстээх дьоннор тустарынан бу Чугурас Василий Степанов Үөһээ Бүлүү аатырбыт күүстээҕи бу үйэтитээрибин уонна Быһый Уйбаан Тигиилээхэп диэн Ньурба ааттааҕын эмиэ бу прототип гынан киллэртээбитим. Ол курдук дьэ Дьэ хайдах курдугуй биир сэһэн иһигэр бу саха чулуу дьонун уонна бу саха аттарын кинилэр бу кыайыыны эмиэ уһансыбыттарын туһунан Онон наһаа уйаннык бүтэр этэ дии туохпут сэһэммит туоһахтабыт кэлэн ханнык алаас этэй төрөөбүт алааһа Холболооххо төннөн кэлээхтиир. Кэлэн баран ону халдьаайыттан туран төрөөбүт алааһын көрөн баран өлөн накыс гынар диэн этэ. Ону балан элбэх киһи хараҕын уута тахсыбыт этэ. Онон дьэ ааҕа илик буоллаххытынан олус элбэҕи матан сылдьаҕыт, сүтэрэн сылдьаҕыт. Онон Василий Гоголев Уйулҕан туоһахта диэн кинигэтин хайаан даҕаны булаҥҥыт ааҕа сатааҥ, оччоҕуна бу сэрии бэйэтэ дьиҥнээхтии киһи хараҕыгар киинэ курдук тыллан кэлэр, тиллэн кэлэрин курдук суруйбут, дьэ уус-уран суруйар дьоҕура олох хаамай дьэ киирэн туран суруйбут сэһэнэ дии саныыбын, онон эйигиттэн өссө даҕаны элбэх айымньылары кэтэһэбит. Туохта уонна Лэкиэс диэн. Туохта уонна Лэкиэс. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр Василий Гоголев айымньыларын кэтэһиҥ, киниттэн эрэйиҥ элбэҕи диэн. Үлүгэри үтүрүйбүт үүннэ бүгүн Кыайыы күнэ! Ура! Бессмертный полк, величественное шествие памяти, где тени предков, словно незримые стражи прошлого, шагают рядом с нами, живыми наследниками их героических подвигов. В лучах зари, когда над Россией взмывает первый утренний свет, улицы городов и сел наполняются волнующим маршем поколений. Это не просто процессия, это торжественное вознесение духа нации, объединенной общей скорбью и гордостью. Сэрии толоонугар Охтубут буойуттарга албан аат, кыайыыны тыылга уһансыбыт Действительно масштабное шествие сегодня, как мы и говорили ранее, рекордное количество участников в Якутске сегодня принимает участие в акции «Бессмертный полк», и поток людей не прекращается на площади Победы. Ну а мы продолжаем разговаривать с участниками этого шествия. Прямо сейчас передо мной заместитель министра по развитию Арктики и делам народов Севера Республики Михаил Александрович Погодаев. Михаил Александрович, с праздником вас! Спасибо, с праздником всех! Ну и так сложилось, да, что дела народов Севера. Есть немножко, наверное, можно выделить историю Якутского севера в участии в Великой Отечественной войне, потому что в тылу на севере было много чего сделано. Хотелось от вас подробнее такую даже историческую, может быть, справку получить. Да, действительно, в годы войны представители народов Севера, вообще северяне, приняли самое активное участие и в Великой Отечественной войне, несмотря на то, что там проживают в основном представители коренных народов Севера, несмотря на свою малочисленность, многие из них ушли на фронт добровольцами, принимали участие в боевых действиях. Многие, те, кто остались, они работали в тылу и приближали победу с помощью своего труда, то есть они заготавливали мясо, рыбу, пушнину и направляли на нужды фронта. Кроме этого, представители народов Севера собирали денежные средства. Например, при формировании танковой колонны «Якутия» тоже северяне собрали достаточно много денежных средств, в том числе вот известная история наших чукчи села Колымское, которые направили телеграмму товарищу Сталину, Иосифу Виссарионовичу, да, главнокомандующему, с просьбой назвать один из танков Турваургенец по названию своего совхоза. И такое решение было принято. То есть танк Турваургенец прошел всю войну до Берлина. И таких историй достаточно много. И поэтому нужно сказать, что вот неизвестные страницы подвига, трудового подвига коренных жителей Севера, Арктики, они малоизвестны, но тем не менее мы должны помнить и эти страницы истории, и оленные транспортные батальоны, которые участвовали в Великой Отечественной войне. Все это мы должны передавать следующим поколениям. Вот говоря про передачу поколений, как раз акция «Бессмертный полк», я так понимаю, вы уже шествие свое завершили, и как раз с портретами своих родственников. Пожалуйста, подробнее о них расскажите, с кем сегодня прошли «Бессмертный полк». Да, это мой родной дедушка Петр Егорович Погодаев, который родился в 18 году. Сам он уроженец села Китанда, это Охотский район Хабаровского края, но был призван на войну с Алахюнского военного комиссариата, воевал в составе 88-й отдельной стрелковой бригады пулеметчиком, прошел войну и воевал на Дальнем Востоке. Вот. Потом он вернулся в 1946 году, демобилизован был и уже трудился оленеводом, создал, был основателем династии знаменитых оленеводов Тампонского района, династия Погодаевых, и был первым из числа оленеводов, лауреатом Государственной премии СССР, вот, кавалер орденов, медалей. Вот, а это моя бабушка Погодаева Марфа Михайловна, его супруга. Она сама родом из поселка Алахюнь Усьмайского района и ветеран тыла, тоже своим трудом приближала долгожданную победу. Михаил Александрович, спасибо большое. Еще раз с праздником. Ну а вам, дорогие телезрители, мы вновь предлагаем посмотреть на трансляцию этого действительно масштабного, рекордного по количеству в Якутске шествия. Течет река бессмертного полка, Течет река бессмертного полка. Течет река, и нет конца колоннам, Шагает в ряд и маршал, и солдат. Из фотографий лица, как с иконы, Не закрывая глаз, на нас глядят. Шагают с нами смертью смерть поправ, Как в 41-м мир прикрыт собою, И наша жизнь не кончится пока. Течет река. Сахалин сэргээччилэр аны билигин биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Нюркияна Алексеевна Хаптасова диэн Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министиэристибэтин пресс-сулууспатын салайааччыта бу Кыайыы күнүнэн эйиэхэ тус бэйэҕэр итии истиҥ эҕэрдэ. Онтон мин билэрбинэн эһиги аймах холобура бу. Хаан урай маххытыгын Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕын Сталинградка кыргыһыыга сураҕа суох сүппүт Илья Дмитриевич Алексеев диэн киһини бу 83 сыл буоламман буллугут. Дьэ ол туһунан сырдатан кулу. Кырдьык быйылгы Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйэ биһиги дьиэ кэргэҥҥэ олох улахан улахан суолталаах буолла. Биһиги бэйэбит даҕаны олох биһиэхэ бэйэбитигэр да кырдьык соһуччу буолла поисковиктар эриэннэр бу Алексеев Илья Дмитриевич диэн эһиги билэр киһигит буолуон сөп аймаххыт ону билиниэххитин наада кэлэн маннык перезахоронение буолуон наада диэн билэрбиттэр биһи бастаан кырдьыга диэн эттэххэ итэҕэйбэтэхпит Манна биһиэхэ национальный архив, Саха Республикатын национальный архивын үлэһиттэрэ олус үчүгэйдик көмөлөстүлэр. Туох баар дааннайын, ити сыллардааҕы дааннайы барытын хаһаан, туох даже церковнай кинигэни кытта барытын үөрэтэн биһиэхэ кырдьык бу биһиги хаан уруу аймахпыт буоларын дакаастааммыт, оттон дьэ кырдьык үбээстэһэн үлэ хаҕаламмыта. Биһиги Илья Дмитриевич Алексеев диэн биһиги хос эбээбит Варвара Дмитриевна Алексеева диэн бииргэ төрөөбүт быраата буолар. Кини бииргэ төрөөбүт убайын кытта Семен Дмитриевич Алексеевы кытта 1992 сыллаахха от ыйыгар сэриигэ ыҥырыллан барбыттар. Оннуттан биллэринэн иккиэн бу Сталинград сэриитигэр тиийбиттэр. Ону кытта биһиги отон хос эһээбит, ити бу Варвара Дмитриевна кэргэнэ Афанасий Николаевич Винокуров эмиэ ыҥырыллан барбыт. Онно эмиэ бу бары биир эргин сэриилэспиттэрин билэбит. Оттон Афанасий Николаевич ол хос эһээбитигэр уонна Семен Дмитриевичка похоронка кэлбит. Афанасий Николаевич Тверской областка көмүллэн сытарын билэбит. Биһиги ол хос эһээбит. Онтон бу Илья Дмитриевич хураҕа суох эппитинэн ааҕылла сылдьыбыт. Уонна олус дьикти маннык отон бу билигин маннык түбэлтэ буолла, маннык түбэлтэ билигин аҕа уон сылтан ааһан баран кырдьык олох биирдии иккилии эрэ буолар эбит. Аха Городищескай диэн оройуон ол аата Сталинград куоракка бэйэлэрэ быһаарбыттарынан киириигэ ыппыттар. Манна кини оттон сэрии хонуутугар охтубут, онно маннык кыра окуопаҕа ыланнар бырахпыттар диэн буолбута. Онно икки буоланнар сыталлар, бу братскай захоронение буолбатах. Онно хаамай дьиктитэ диэн тирии портмоныаҕа кини депутатскай билиэтэ, книжка красноармейца диэн книжката уонна аҕыйах оннооҕор даже монета хаччы баарын булбуттар. Бу буоллаҕына манна туох баарыттан кини аата хуола баар буолан оттон биһигини булан таҕыстахтара дии. Биһиги бу Волгоград куоракка бара сырыттыбыт. Бараммыт оттон Волгоград былаастара биһиэхэ бу кини Илья Дмитриевич ол туох баар личные вещи оттон барытын туттаран ыттылар уонна оттон бэйэтин кырамтатын тиэйэн аҕаламмыт бу бэс ыам ыйын төрдүс күнүгэр Булгунньахтаах нэһилиэгэр Таҥара дьиэтин территориятыгар кистээтибит. Инньэ гынан халлаат төрөөбүт дойдутугар аҕа уонтан тахса сыл буолан баран тиийэн кэлэн дьэ оттон дууһата уоскуйан диэн биһиги бэйэбититтэн ханыыбыт. Олус улахан, кырдьык улахан үлэ барда. Биһигини манна наһаа улаханнык республика халалтата өйөөтө. Ил Түмэн депутата Афанасий Владимиров тус бэйэтин дьаһалынан хамыыһыйа тэриллэн улаханнык үлэлээтэ. Онон архив үлэһиттэрэ, Хаҥалас улууһун дьаһалтата, Булгунньахтаах нэһилиэгин дьаһалтата, баһылыга Айталина Васильева сүүрэн-көтөн, кырдьык улахан үлэни ыытаммыт бу биир хото халлааты аҕалан дойдутугар аҕаллыбыт. Онон хаама хүрүнэ диэн аата хуола үйэтилиннэ, билиннэ, бу кини оттон кырдьык кыргыһа сылдьан бу сэрии толоонугар охтубута дакаастаннаҕа дии. Бэсиин төрдүс күнүгэр диэтин да? Ыам ыйын төрдүс күнүгэр. Бу личный вещиларын бу Алексей Илья Дмитриевич ол билиэтин, көстүбүт книжкатын Хаҥалас улууһун музейыгар тиэртибит. Дьэ кырдьык улахан сүүрээн буолбут. Это гордость поколений! Ура! Да здравствует 80-я годовщина Великой Победы! Ура! Убастабыллаах Дьокуускай куорат олохтоохторо Аҕа дойду Улуу сэриитин саллааттара, сэрии бэтэрээннэрэ, кыайыыны үлэнэн уһансыбыт тыыл бэтэрээннэрэ, Саха сирин бары олохтоохторо бар дьоммут, эһигини! Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит! Эһиэхэ чэгиэн доруобуйаны, уһун үйэни, ыраас халлааны, дьолу-соргуну, нус бааччы, чөл олоҕу баҕарабыт! Примите самые искренние поздравления с великим праздником, с Днем Победы! День Победы всегда будет символом нашего национального триумфа, народного единения, воинской славы и трудовой доблести. Желаем вам здоровья, душевного тепла, внимания и заботы близких. Пусть небо будет мирным, а солнце светит ярко. На этом всероссийская акция «Бессмертный полк» завершается. С праздником Великой Победы! Ура! Улуу Кыайыы күнүнэн! Ура! Дорогие горожане и гости столицы, послушайте программу праздничных мероприятий, посвященных 80-летию Победы в Великой Отечественной войне. Через несколько минут на главной сцене пройдет программа «Майские вальсы в честь Победы» музыкально-поэтический концерт в память о певце Победы, заслуженном артисте Российской Федерации, народном артисте ЯССР Александре Парфеньевиче Самсонове в исполнении заслуженного артиста Республики Саха-Якутия, народного артиста Республики Саха-Якутия, лауреата Государственной премии Республики Саха-Якутия имени Платона Аюнского Александра Емельянова. В 15 часов возле Триумфальной арки состоится показ уникальной кинохроники 70-х годов из фондов Национального центра аудиовизуального наследия народов Республики Саха-Якутия имени Жараева «Кинотеатр Победы». В 15 часов возле Триумфальной арки пройдет мастер-класс по основным направлениям подготовки пилотированию БПЛА, тактической медицине, тактической подготовке, огневой подготовке, организованная выставка Центра «Воин». Уважаемые зрители, мы продолжаем наши беседы с гостями, с участниками Бессмертного полка. И к микрофону мы пригласили Борисову Прасковью Петровну, председателя Якутского регионального отделения Всероссийского общественного движения «Матери России», а также Яну Дмитриевну Никитину, члена Якутского регионального отделения Всероссийского общественного движения «Матери России». Добрый день! От всей души поздравляю с 80-летием Великой Победы. Расскажите, пожалуйста, сколько участников э, движения «Матери России» приняло участие в Бессмертном полку? Спасибо. Э, уважаемые жители Якутии, от имени Якутского регионального отделения Всероссийского общественного движения «Матери России» тепло и сердечно поздравляю вас с великим праздником, с 80-летием Великой Победы. Э, Якутское региональное отделение реализовало общественный проект «Бессмертный материнский подвиг». Э, этот э, Проект у нас проходил в два этапа, и мы его посвятили именно нашим матерям, то есть матерям тех лет, военных лет. Так уж сложилось, что в памяти, в сознании людей образ войны у нас ассоциируется с советским солдатом. А за каждым солдатом стояла его мама. Мамы солдат, солдатские матери растили своих детей и провожали на войну. А потом они, не покладая рук, работали в тылу и ждали своих сыновей. И не дождались. И это большое такое горе. Они переносили очень ну, переносили это горе и выстояли, несмотря ни на что. Поэтому, конечно, мы, современное поколение, придавая такое внимание и поклоняясь подвигу матерей военных лет, решили провести такую исследовательскую работу, поисковую работу, чтобы восстановить имена матерей, многодетных матерей, которые направили в годы войны своих сыновей. Из Якутии было призвано около 37 тысяч солдат, да, и более 30 тысяч матерей ждали этих солдат и не дождались. И поэтому мы, этот проект, он посвящен, цель его это найти имена этих матерей и увековечить. Есть якутские семьи, есть якутские матери, в которых провожали по 9, по 7, по 6, по 5, по 4 сыновей. И таких у нас вот по итогам двух этапов нашей поисковой работы оказалось 3343 матери. Да. И вот сегодня мы с именами этих матерей в колонии Бессмертного полка в количестве более 120 современных матерей с именами матерей, солдатских матерей, сегодня достойно прошлись по нашей главной площади, по площади Победы. И, конечно, мы сегодня отдаем дань памяти и уважения матерям, солдатским матерям. И эта традиция у нас уже, она продолжается и сегодня. И сегодня этот подвиг продолжает матери участников СВО. Вы провели большую работу. Как шла подготовка к этому? Так, первый этап у нас прошел, был реализован к 75-летию Победы, а второй этап, посвященный 80-летию Победы, мы начали в 2024 году. Были организованы команды в улусах, организационные, с координаторами. Это 11 улусов принимали участие у нас. Сунтарский, Чурапчинский, Таттинский, Намский, Кобяйский, Алданский, Таттинский и Мегино-Кангаласский, Горный, Вилюйский улусы. Вот эти координаторы, им низкий поклон за то, что они провели такую колоссальную работу, кропотливую. Особенно надо отметить Усть-Алданский улус, который выявил матерей, потерявших и проводивших сыновей на войну, 1296 имен матерей. Таттинский улус 167 матерей, Кобяйский улус 205 матерей, Вилюйский улус 197, Намский улус 187, Сунтарский улус 197 матерей выявлено на втором этапе нашего проекта «Бессмертный материнский подвиг». Этот наш проект продолжается, он еще не закончен. Имена матерей выявляются, поэтому мы очень просим принять участие всех, потому что это святой долг каждого живущего сейчас. И это увековечение имен, восстановление исторической памяти наших матерей, которые своим не беспримерным подвигом, силой духа, безграничной любовью выстояли при таком страшном горе, выстояли. Они всю жизнь ждали сыновей с надеждой на то, что они возвратятся. Мы должны дать, воздать дань памяти этим матерям. Поэтому мы сегодня вышли в колонну матерей России под названием «Бессмертный материнский подвиг» с колонной 120 портретов наших матерей. Прасковья Петровна, поздравления якутянам в этот прекрасный праздничный день, 9 мая. В такой прекрасный праздник, светлый праздник, День Победы, хочется всем пожелать мира, добра, света, успехов во всем, благополучия и самое главное, большого-большого человеческого счастья. Пусть будут радостные наши дети, и растут они под мирным небом. Поздравляю жителей республики с святым праздником Победы. Желаю, желаю всем э, крепкого здоровья, ветеранам крепкого здоровья, э, успехов во всем и доброты, тепла, семейного счастья. А также принять уже и в дальнейших поисковых работах мам участников Великой Отечественной войны. Да, э, принять участие в наших... Продолжается. Ага. Спасибо большое. Спасибо большое. Угу. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Музыка Вениамина Баснера. Слова Михаила Матусовского. На безымянной высоте. Дымилась роща под горою, И вместе с ней горел закат. Нас оставалось только трое Из восемнадцати ребят, Как много их друзей хороших Лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка На безымянной высоте. У незнакомого поселка На безымянной высоте. Биһиги Советский Союз дьоруойун Николай Савич Степанов диэн баттар. Иһиллэр? Когда горевшая звезда Иһиллибэт? Но хоть однажды А? А? Биһиги Советский Союз дьоруойа Николай Савич Степанов. Ага. Бутакахан Дьэ, бука диэн баалаамаҥ, манна кыратык бу быһа эфиргэ арас буолааччы. Бу Советскай Союз дьоруойдарын мэтириэттэрэ баар эркиннэрин аттыгар сүрдээх манна дьэ сэргэх олох буолар. Хэп манна аймахтара, уруулара кэлэннэр хаартыскаҕа түһэллэр, сибэкки уураллар эбит. Онно дьэ хаамай элбэх киһи дьон аймах буолан кэлэн сылдьаллар Бүлүүттэн төрүттээх биһиги дьоруойбут Николай Савич Степанов удьуордара. Бу уола турар, бу сиэнэ турар уонна хос сиэнэ турар дии. Дьэ, эн Юрий Николаевич кылгастык аҕаҥ туһунан дьэ эт уонна кини үйэ аатын үйэтитиигэ туох үлэ барарый? Сүрдээх тэрээһиннээх аймах быһыылаах. Мин аҕам оттон бу кыайыыны уһансан Сэбиэскэй геройствоны оҥорон Сэбиэскэй геройа буолбута. Ону 1990 сыллаахха геройун сулуһун туппута. Ыалдьан. Ыалдьан сыттаҕына онно биэрбиттэрэ. Ону эрдэ биэрбиттэрэ буоллун баҕар тугу эрэ дойдутугар республикаҕа да туһалыа этэ. Уонна оттон ол бэйэтэ ынырык принципиальнай үлэһит киһи этэ. Лесхозка 32 сыл үлэлээбитэ. Үйэтин тухары диэбиккэ дылы. Уонна оттон өлүөр диэри үлэлээбитэ. Аха, билин үйэтитиигэ туох буоларый, туох кинигэ эҥин таһаардыгыт дуу? Аха, биһи үс книга бар эһээ туһунан. Крылов Николай таһаарбыт икки книгэтэ Төннүлүбэс иэс диэн уонна таайбыт Святослав Павлович уонна эдьиийбит Акулина Николаевна дочка Николая Савича бииргэ Чуба книга таһаарбыттара. Каждый год мы собираемся с большой огромной семьей. Всегда как передаем из поколения в поколение о том, что наши деды, прадеды сражались за нашу, наше мирное небо и голубое небо, так скажем. Сквер лесника арыйбыттара паркаҕа чуйбаҕайы онно сыл аайы сылдьабыт эмиэ возложение цветов уурабыт. Онно еще проводятся различные соревнования по пулевой стрельбе, это республиканские соревнования, есть также какие еще соревнования этилери? Ытыыга күрэхтэһии буолар да бэргэн ытааччыларга. Ытыыга. В основном ытыыга пулевая стрельба. Пулеметчик это де Өлен хылайы туох туруорабыт, приз туруорабыт, он стипендия бар имени школы, третья школа бар в Вилюйске, у нас стипендия есть лучшему ученику. Сөп. Эн кыра уола буолаҕын дии? Мен Хас оҕолооҕуй? Мин аҕам оттон дигинэ оҕото элбэх Ону мин ийэбиттэн түөппүт, ону аччыгыйабын. Манна да көрдөххө наһаа элбэх кып-кыра кэлээскэҕэ олорор оҕоттон хаҕалаан илдьэ кэлэр эбиккит. Наһаа үчүгэй уонна бу дьоруой аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин туһугар дьэ кыайыы күнүн аайы сыл аайы мусталлар доҕоттор. Уонна дьэ манна кэлэн сибэккилэрин уураллар эбит. Уонна онтон бу дьоруойдарбыт удьуордара уһаан өссө үүнэ-тэнийэ туруҥ, сахаҕыт сирин аатырдар дьон буолан тахсыҥ диэн этэбин эһиэхэ. Никогда Легко, вдохновенно и смело Солдатский вальс этот звучал, И вена кружилась и пела, Как будто сам Штраус играл. А парень с улыбкой счастливой Гармонь свою к сердцу прижал. Как будто он волжские видел разливы, Как будто Россию обнял. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. Вихри ветер в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Уж само шествие «Бессмертный полк» постепенно завершается, но мы не завершаем беседу с участниками этого шествия. И прямо сейчас передо мной стоит генеральный директор Саха Печати, а также координатор акции «Бессмертный полк» в республике Нюргана Михайловна Стручкова. Нюргана, с праздником! С праздником вас, с праздником всех наших граждан. Сегодня великий день, и мы прошли сегодня по площади Победы с портретами наших дедов. Ну, замечательная погода и замечательное шествие прошло. Ну, в целом, по тому, что ты являешься куратором в регионе, да, акции, хотелось бы немножко про нее узнать, то есть как много якутян сегодня, не обязательно в точной цифре, да, но как много человек сегодня в разных населенных пунктах нашей республики вышли на это шествие. У нас в этом году участвует вся республика, в каждом муниципальном районе, в каждом центре. У нас сегодня проходят бессмертные полки, и в четырех районах у нас проходят по всем наслегам. по всем наслегам. Это Алекминском, Чурапчинском, Ленском. Все выходят стопроцентно. И э, здесь у нас мы прошли, мы сейчас будем вести подсчет. Я пока не могу сказать, сколько у нас в общее количество, но очень много. Ну и, конечно же, без этого вопроса не обойтись. Сегодня ты также с портретом родственника. Вот хотелось бы про них узнать, их историю. Это мой дед Макаров Егор Семенович. Он был призван в 43 году и воевал против милитаристской Японии. Это моя бабушка. Они, это такая большая любовь, интересная. У нас семейное предание, как бабушка бежала провожать и любим, они не были женаты. Она побежала провожать босиком его на причал Нижнего Бестяха. Я не знаю, сейчас их же нет живых, да, я не знаю, она смогла его встретить, проводить, но она его дождалась. Он демобилизовался в 48 году, только в 48 году приехал, они поженились, и я сегодня перед стою здесь. У них пятеро детей. Нас очень много, да, родных, и сегодня я с гордостью несу их портреты в бессмертном полку. Ну, вот отталкиваясь от этой истории, хочется сказать, что Великая Отечественная война, несмотря на то, что годы были страшные, это еще и кузница вот таких вот прекрасных историй любви, которых, ну, тоже было огромное множество. Нюргана, еще раз с праздником, ну, а вам, дорогие телезрители, предлагаем далее наслаждаться нашей трансляцией. Краешка тонкой линией берег мой, покажись вдали. Ах, до тебя, родной, доплыть бы, доплыть бы хотя б когда-нибудь. Где-то далеко, где-то далеко идут грибные дожди. Прямо у реки в маленьком саду созрели вишни, наклонясь до земли. Где-то далеко в памяти моей сейчас, как в детстве, тепло, хоть память укрыта такими большими снегами. Ты, гроза, напои меня до пьяна, да не до смерти. Вот опять, как последний раз, я все гляжу куда-то в небо. У наших микрофонов герои Российской Федерации Дмитрий Куценко, Игорь Юргин. Приветствуем вас и поздравляем от всей души с этим замечательным праздником. Игорь Васильевич, буквально несколько слов о том, что для вас праздник 9 мая. Здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые якутяне. Для меня в первую очередь 9 мая – это самый главный праздник нашей великой, могучей стране. Во-первых, это день памяти нашим великим предкам. У каждого из зрителей, у каждого здесь на родине есть предки, которые отдали свою жизнь и внесли свой долг родине и вклад в великую часть этой победы. И для меня в первую очередь это память о наших дорогих ветеранах, о наших дорогих воинов, которые принесли мир всей планете Земля. Дмитрий Бук, когда вы вернулись на родину, насколько вы приехали, несмотря на то, что вы сейчас несете службу, продолжаете стоять на защите Родины, насколько вы выделили вам время приехать и поприветствовать и спраздновать этот замечательный праздник со своими земляками? Хотелось бы сначала поздравить всех земляков с праздником Великой Победы, пожелать всем удачи, успехов, ну и, конечно же, мирного неба над головой. Приехал ненадолго, планирую там завтра провести еще ряд мероприятий в родном городе Олекминске, там буквально на неделю. Вас, земляки, с нетерпением ждут. И, Игорь Васильевич, конечно же, буквально несколько слов поздравлений. Дорогие земляки, поздравляю вас с великим праздником. Помните то, что в наших венах течет кровь великих людей, победителей, победителей всего, тех, кто даровал мир всей земле. Это самое главное, мы не должны подвести наших дорогих ветеранов. Мы должны сохранять память и превозносить ее во благо нашего великого народа. Также хотелось бы обратиться к молодому поколению. Есть миллион у нас примеров наших великих предков. Сейчас наши дорогие ребята принимают участие в зоне специальной военной операции, где отстаивают суверенитет нашей страны. И также героически, под титаническими условиями совершают подвиги, чтобы подарить мир не только нашей стране, но и всему миру. И, дорогая молодежь, будьте сильными, верьте в себя, никогда не останавливайтесь на достигнутом. Если будет тяжело, просто вспомните наших героев. Ведь каждый человек – это отдельная история. И все в переломные моменты вставали грудью и защищали нашу Родину. Ну и, дорогие земляки, желаю вам летнего настроения в душе, гармонии, процветания вашим семьям, крепкого здоровья, чтобы всегда у вас все было хорошо. А все остальное сбудется. И мы, как сейчас органы исполнительной власти, вам в этом поможем. Спасибо. Герои Российской Федерации Игорь Юргин, Дмитрий Куценко. Последний раз России сможет послужить, а за нее и помереть совсем не страшно. Хоть каждый все-таки надеется дожить. Еще немного, еще чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый, А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму, А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. Александр Емельянов. Чтоб в каждой букве золотом победы Был для потомков высечен наказ. Нам подарили жизнь отцы и деды, И этот мир теперь в руках у нас. Саха телевидение сэргээччилэр, аны билигин биһиэхэ бу Япония сэриитин кыттыылааҕа Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо чололоҕу тутуһааччы Никаноров Егор Антонович кыргыттара Вера Никанорова уонна Надежда Тимофеева кыттыһаллар. Холобура, дьэ, бу аҕаҕытын туһунан биһи сырдатыахпытын баҕарабыт. Япония сэриитин туспа, ону аҕа дойдуну холобура көмүскээһиҥҥэ сүҥкэн улахан кылааттарын киллэрдэхтэрэ. Дьэ, саас-сааһынан кэпсээн эрэ. Биһиги аҕабыт 649 полкаҕа 210 стрелковай дивизияҕа түбэспитэ. 44 сыллаахха 18 саастааҕар ыҥырыллыбыта. Уонна бастаан үчүгэй туох бардаҕа дии тренировка баран баран 45 сыллаахха кулун тутарга уже сэриигэ киирбитэ. Туох даҕаны онно тулуурдаах олоҕу хаары уоту баран уоту хаары баран сэриилэһэн үтүө үтүө эйэлээх олоххо биһитэни аҕаллаҕа дии. Онно махтанабыт. Оскуола аҕаттан кинини ыҥырааччылар, кэпсэтиннэрээччилэр, биһиги онно эрэ билэр этибит, кини хайдах сэриилэспитин. Өссө элбэҕи да эппэтэҕэ буолуо, барытын бэйэтигэр тута сылдьыбыта буолуо дии саныыбын. Уонна олоххо үчүгэй эрэ көрдөрө сатыыр этэ, спортка угайар этэ, чөл олоххо. Спортка угайар этэ эдэр ыччаттары. Уонна бу кыайыы күнүгэр биһиги кини кыайыытын наследуйдуубут дии саныыбын. Надежда Егоровнаттан бу баһаалыста билиһиннэр эрэ кини бу Егор Антонович Карачаан сиэннэрэ турдахтара. А бу Давид Давид диэн сиэнэ Хэттис класс күн. Ой, Люба кэллэ, Люба. Уонна это бу кыра сиэнэ Ангелина. Кэл, кэл, кэл. Онно туох туох диэххэ сөбүй а Ангелина диэн аха Исака первый класска бараары сылдьар сиэннэрэ вот ону былаана бары былаана прадедушка индийлер ону былаана я говорю у тебя не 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 прадедушка а дедушка дип анаасык ол Исака чөбайды парааттаабыттара Бүгүн холобура бу өлбөт үйэлээх полкаҕа бары хаамтыгыт. Аа, хааман буллаа дьэ, Киһи бөҕө хаамта, ынырык элбэх буоллаа элбээн иһэр эбитчи. Үчүгэй баайдык хаамтыбыт, хата ол дьоннор дьоннору, наследниктара айын баранньык өйдүүллэрэ үчүгэй баа буллаа дии бу. Эйэлээх олоххо диэбит курдук дальше онтон олоруохпут буллаа дии диэбит курдук. Администрациятыгар улахан махтал, маннык улахан бырааһынньыктары биккитигэр уонна үөрүү-көтүү дьол тускул тэрийбиккитигэр махтал улахан. Бэйэҕитигэр махтал, кэлэн кыттыбыккытыгар. По мужеству сродни. Мелодия Николая Бойлохова, слова Петра Одорусова. Тыыннаахтар умнубат сыллара. Тыынча тоҕус төрдөн биир, төрдөн бэс, тыыннахтар умнубат сыллара. Адьырҕа өстөбү кыдыйар ытык иэс, андатар этиллэр тыллара. Ол этэ от сэрии тынырык сыллара, тыыннахтар умнубат сыллара. Ол этэ от сэрии тынырык сыллара, тыыннахтар умнубат сыллара. Бир ньыгыл сомоҕо одун күүс оҥорон партия норуоту түммүтэ. Абары сатары туһаны толорон барыбыт санаатын күүрпүтэ. Ол этэ от сэрии ынырык сыллара тыыннахтар умнубат сыллара ол этэ от сэрии ынырык сыллара тыыннахтар умнубат сыллара. Уважаемые телезрители, у нашего микрофона Полина Егоровна Петрова, жительница Кюбского наслега Усть-Майского района, почетный работник общего образования Российской Федерации, отличник образования Республики Саха-Якутия, стипендиатка фонда Баргары при президенте Республики Саха-Якутия, которая пришла вместе со своей семьей, чтобы принять участие в бессмертном полку 80-летия Великой Победы. Как прошел для вашей семьи бессмертный полк? В этом году, в год Великой Победы, Великой Отечественной войне, мы, внуки и правнуки Атласова Василия Васильевича, уроженца Эвенкийского наслега Кюбцы Усьмайского района, издаем книгу о вкладе его э, детей, внуков в дело победы. Это священное дело. И наш дедушка э, родил десятерых детей, из которых трое э, были участниками войны, но и все э, ветераны тыла. Да? И в этот год, конечно, мы очень так вот э, в строю именно оживили героев своей книги. И в «Бессмертном полку» мы сегодня очень волновались. Но все мы собрались и прошлись вместе со своими отцами, дедушками, бабушками и матерями. Для нас это очень важно. Ну, я так вижу, что у вас тут ветераны войны Великой Отечественной, Да. ветераны тыла у вас фотографии. Все практически все. Это еще, наверное, малая часть вашей семьи. Да. В книге у нас три участника Великой Отечественной войны, 27 ветеранов тыла и 23 детей войны, которых мы сегодня чествуем, поздравляем и, ну, вносим тоже, скажем, свой весомый вклад в дело победы. Да, конечно. Ага. Ну, буквально несколько слов поздравления телезрителям нашим. Конечно же, мира на земле, здоровья и счастья. Спасибо большое. С праздником еще вас. От всей души. Зеленый лист резной, я влюбленный, смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. А смуглянка молдаванка отвечала парню в лад: Партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Нынче рано партизаны дом покинули родной. Ждет тебя дорога, партизанам лес густой. Раскудрявый клен зеленый лист резной, здесь у клена вырастает. Представители Национального центра аудиовизуального наследия Ирина Григорьева, Гаврил Харлампиев. С праздником вас! Великой Победы! Прям ощущается, да, в воздухе вот это вот. Расскажите, пожалуйста, про свой эксклюзивный проект, который вы представляете именно в год 80-летия Великой Победы. Да, вот в этом году мы впервые участвуем на 9 мая. Именно развернули свой полевой кинотеатр Победы. Почему, да? Потому что в этом году, может, нам повезло, наши эксперты нашли уникальные кадры в Федеральном государственном архиве. Это кадры, вот в прошлом году мы нашли СЭХ 44 года, который прошел на Амгинской земле. В этом году мы нашли кадры якутяне на Волгоградской земле. Это вот в 75 году на юбилейных мероприятиях наши вот деды, вот молодые тогда они были, участвовали на юбилейных мероприятиях. 23 ветерана там были. Вот не просто находим кадры, а мы еще, наши эксперты еще определяют, кто там были, кто такие. И, соответственно, конечно же, мы связываемся с их родственниками. И вот эти кадры показываем им, предоставляем. И это, скажем так, для нашего поколения, для будущих, это очень такой большой вклад. Также в этом году мы нашли уникальные кадры про нашего героя, якутяна и артиллериста, это Гаврила Протодьяконова. Вот памятник поставили ему буквально на днях, да, в преддверии. Ага. Когда, где, при каких обстоятельствах можно увидеть эти уникальные кадры сегодня? Да, вот в год исторической памяти, вот как сказал Гаврил Игоревич, мы, Национальный центр аудиовизуального наследия подготовил такой сюрприз впервые на площади Победы, да, вот на берегу реки Лена. Вот когда такой праздник масштабный, это праздник всей России, нашей Российской Федерации, мы вот придумали такой проект, акцию, да, вот такой летний кинотеатр, в который может зайти любой желающий и посмотреть черно-белые кадры. Вы знаете, вот черно-белые кадры, они обладают таким, ну, странным магнетизмом. Черно-белые кадры, они вроде бы это старое кино, но на самом деле оно настоящее. Почему? Потому что сейчас словосочетание «историческая память», оно звучит по-другому. Сейчас вот на фоне крупных международных конфликтов, да, на фоне каких-то, ну, политических событий, да, вот опять же вот на фоне СВО, эти кадры очень актуальны и востребованы. Почему? Потому что мы, Национальный центр аудиовизуального наследия, сохраняем память, сохраняем, аккумулируем, находим, проводим большую работу, закадровую работу, которая не видна, да, и ну, мы будем стараться еще дальше находить интересные Буквально материалы. с 3 часов ждем гостей, каждый час Да, мы будем приглашаем, показывать да. сегодня. Да. Спасибо вам большое. Спасибо большое. С праздником еще раз. С Праздником праздником, да. Ура! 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 Сибиир улуу буолаттара силлиэрдилэр иирэ, Туундара тыйыс уолаттара туруннулар сэриигэ. Туундара тыйыс уолаттара туруннулар сэриигэ. Александр Емельянов. Саха телевидение сэргээччилэр бу Кыайыы болуоссатыттан быһа эфиргэ үлэлиибит. Холобурун ылан көрдөххө, биһиэхэ ыалдьыттар кэлэн интервью биэрэннэр бэйэлэрин олохторун-дьаһахтарын, эһэлэрин, ытык кырдьаҕастары кэпсээн тураллар. Онтон бу ылан көрдөххө, биһиги бу кинилэргэ аҕа көлүөнэлэрбитигэр махталбыт муҥура суох, кинилэргэ барыларыгар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит. Сылтан сыл ыраатан иһэҕин, ол эрэн сыдьаайа тураҕын, 45 сыллааҕы ыам ыйын өлүүнү үтэйбит халлаанын, өрөгөй кылааннаах сарыала, сүрэххэ сааллыбыт этиҥин, улуу дьол илдьиттээх дорҕооно, этиэхтэн эгэлгэ үөрүүтүн, кыайыы диэн кынаттаах үөгүүтэ. Бииртэн биир суох буолан иһэҕит, Ол эрэн бу баарга дылыгыт, уот силлиэ буурҕаны чугуппут, улуу сут уораанын тулуйбут, мин дойдум сомоҕо бар дьоно, кэлэр кэм кэскилин уһаммыт, кэннинэн кэхтибэт кэккэтэ, инники кирбиигэ охсуспут, мин сахам омугун чулуута. С Днем Великой Победы, дорогие якутяне! Желаем вам мирных дней, спокойных ночей, бескрайнего чистого неба и счастливого детского смеха. Пусть память о подвиге людей своими руками, выковавших победу, живет в веках, а благодарность не угасает в сердцах потомков. Ну и завершая наши слова, завершая шествие «Бессмертный полк», мы пообщались сегодня с огромным количеством людей, которые принимали участие в этом э, шествии и показывали пример того, как память о тех великих годах, о той жертве советского народа передается внутри семьи. Поэтому сегодняшний день, дорогие телезрители, еще очередной повод, э, чтобы рассказать своим э, внукам, детям о том, какие это были страшные годы и какой ценой победа ковалась. Ну и как мы сказали в самом начале, поклонимся великим тем годам. Мы на этом с вами прощаемся и желаем, конечно же, хорошего дня, отличного настроения.